Faafetai tele le Atua lo matou Tamai. Aulia ma le manuia lenei aso. Ua oo mai le pogisa lenei vaega o le lalolagi, ae manatu o lo o faapea lava ona suluia le malamalama i nisi itu, a o uiga ia fuafuaga i lo matou ola. Ia foi feau ma galuega o lenei aso, mai oe le Tama, Iesu. Alo? Ia, e i ai le talitonuga o lea ua maea ona ave le tatou faapolo ma le faasagi i lo tatou Atua Silisili Ese, ia, ona o lana tausiga i lou soifua ma lou ola i aso taitasi o le ola. O le Aso Toonai lenei ia matou, lea ua faatasefia, le la afa le itula e 8. Ia manatu le la afa le itula e 4 i Samoa, afa le itula e 5 pea i Niu Sila. Ia, ae pei o le ata tasi i Ausetalia, Sydney, Brisbane, pei o ina e masani ona mafuta atu ai o nisi o paaga i luga o le tatou pei o pau lena si mea ou te tau iloa ai ia le taimi. Ia, e i ai le talitonuga Samoa o lea ua uma ona ave le tatou faafetai i le Atua, ma ua ia te ia lava la ia lana, ia lona lava viiga. A o le tautua faifaipea, ia, ma le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou aua lau fita faafofoga Samoa, ia, e le mafai lava ona aveesea le agaga faafetai i le Atua, ia, ona o lana meaalofa e le gata ia te oe, o au ma i tatou uma. Ia, aua e faafefea na tatou faatinoina nei galuega ma nei mea pe ana faapea e tatou te le o feola. Ua le mafai ona tatou fai oti ia lenei galuega. E le se mea sili nai lo lea, nai lo le agaga faafetai ma le agaga vivii ae i le Atua, ona ua mafai foi ona ia aumai lenei aso, ia e faaopoopoina i aso o lou soifua ma lou ola. Ioe, ia, le gata foi la i le matou, o lea ua agai mai matou i le tulaga o le pogisa. Faatoa goto nei atu lava le la, o le taimi lenei o le taumafanafana, e faatoa le iloa atu lava, le iloa le mata o le la ina ua ta le 8. Ioe, e tusa e ta le 8 o lea i luga le la, o lea e malamalama. Ae vaai la le la afa le 8 a o lea ua completely dark. Ua pogisa ina ua afa le itula e 8, ia ua goto atu le la i lona nofoaga. Ia, ae e malie ona e pei o tatou lava mafaufauga, pei o le nofoaga lea e alu atu le la nofo ai. Ae a o tatou fua i le tala a i latou atamamai na faatinoina foi lea vaega o le fealuai o le la, ia na tatou iloa ai laia, e leai se nofoaga o le la e alu atu nofo ai se i toe ao ona oso ae laia. E pei o tatou masani ai i ituaiga upu tatou te faamatalaina ai le foafoaga mamana a lo tatou Atua. Pei e foliga mai e goto le la ona mapu lea o le la. Ioe, ua leai se, ua pogisa ma ua leai se galuega a le la o toe faia. Ae a fua la i le faataamilosaga lea e faamatala mai e i latou saienisi na ave foi i ai le agaga o le Atua le tomai faapitoa. E taamilo le la, ae taamilo le lalolagi i le la. Se i tau faasao mai au e se isi pe a faapea o na e sese lau faamatalaga. E tumau le la, E tu le la. E tu le la, ae taamilo ai le lalolagi. E le gata la ina taamilo le lalolagi, ae taamilomilo foi le lalolagi by itself. E mafua ai ona po ma ao, po ma ao. A o lea la ua fai atu nei lau tala, ia, lea ua goto ifo le la i lona nofoaga tumau. Pei o lea ua ou faamatala i le tala foi lele, pei se mea e oso ae na toe goto atu lea nofonofo le la. A o uiga ia o le fuafuaga mamana a lo tatou Atua. E le ogatasi ai le faamatalaga a le tagata ma le gaioi o le fuafuaga a le Atua i le tatou tau matau atu. E leai se taimi e filemu ai. E leai se taimi e mau ai lea paneta, e tumau lava faagasologa o le lalolagi, le paneta lea tatou te i ai. Fai mai le vaai a le ausaienisi, e taamilo le lalolagi. E le gata ina taamilo le lalolagi i le la, but the world itself is turning itself. E taamilomilo, taamilomilo le lalolagi, a o la e foi e faataamilo. E faataamilo ai le la, ae taamilomilo at the same time. Oka, oka le matautia sole. Fai atu ai foi, e matuai soso lo ta mafaufau e tau faavasega. E ta te le iloa pe ia, a saili foi la ia i latou na faatinoina le vaaiga i nei mea, ia o i la, e gata ai i le tatou, e moni, tatou te vaai ai i le fuaitua o le tatou atunuu o Samoa, ma tatou taumafai ai lava tatou e a foi, e uplift ia talitonuga a o tatou lava tagata. Ioe, but e tatou te oo loa i tulaga ia, ma faataamilosaga le la ma le masina, ma le, ioe, na gata loa lea o manatunatuga lea o le tatou atunuu. E le oo la i ai ia mafaufauga a le tatou atunuu, ma le ituaiga manatu foi lea o tatou mai Samoa, ioe, na i ai lava lo tatou Atua mai Samoa mai le amataga. Ma foi faapena foi le mafaufauga, mafaufauga lelei uma, e lelei lava e faatupu manatu, faatupu mafaufauga i ai, ia ma lautele ai le tatou vaai, ioe, i nei tulaga faapenei. Ae maofa lava pe a o tatou vaavaai totoa ia i latou na vaaia mea ia ma o latou faamatala mai i le lalolagi. Ia gaoioiga la ia a paneta tetele o le lalolagi. Ia ua tasi ia paneta tetele o le la, o le masina, ma le lalolagi. Ia, e foi la le taamilosaga a le masina lava latou ia, e afua ai ona umi lava se taimi, ia faatoa toe vaaia le masina, tau e tatou ua faalao le masina. Oso ae le masina, o le masina oso, o le masina, ia, e i ai foi taimi tatou te vaai ai fai mai ua gasetoto le masina, gasetoto le la. E faamatala uma mai lava e le au vaai tau, i latou e i ai le, ia, o le taimi foi lena, aua ua ou vaai la i ai, mea e tau o le gasetoto o le la i inei. Ou te le i vaai i ai i le taimi o ou i Samoa, a ua ou vaai la i inei i Amerika i le mea e tau o le gasetoto o le la. E matuā mumu atoa mai le vaaiga. Ia, e le o ni faailoga la, o le mea o le faafetauaiga o paneta, o le a foi, pei o le, tai pei o le mea lea na ou faamatala atu, o le taamilosaga a le lalolagi i le la, e afua ai ona maua ao ma po. E manaia, e fai ma faleaoga foi ia i tatou nei le mamana o fuafuaga o le tatou matai. Ia aua pei la o lau tala lea na fai atu, lea ua goto atu le la i lona nofoaga. O le a le nofoaga o le la? E pita atu te faamatalaina ai ina ua maua atu le malamalama ae oo mai le pogisa. Ina no ta faapea la ia lea, no uiga na na oo atu a i na na oo mai le po filemu loa ma le la. Ia pe le toe i ai se se a foi se la foi lele ua i ai se nofoaga faapitoa e nofo e oso i le la i le taimi e po ai. A o fuafuaga ia a lo tatou Atua e mafua ai ona o tatou mafaufau loloto i lona mataisau ma faafetai fai ae le tagata i le taimi e ala ae ai i le taeao ma le taimi e taoto ifo ai i le po. Ioe. Aisea? Leaga e tatau la ona tatou faafetaia. Tatou te momoe lava ma malolo, a o lo o gaioi pea fuafuaga ma mana a lo tatou. Gaioi le la, gaioi le lalolagi, o le gaioiga a le lalolagi e mafua ai ona maua le po ma le ao. Tatou te galulue i le ao ae tatou malolo i le po. E le e paso ai la i ina le mafaufau foi ia ma tala a le tatou atunuu faapea o tatou a Samoa e i ai le tatou Atua mai le amataga. Ona le e oo loa la i mea tetele ia, na le iloa loa le tatou atunuu faamatala ia lana foi vaai i Atua o Samoa mai anamua ma ia pe a tatou oo loa i mea ia. Ae tatou faalagolago loa i le agaga o le Atua na faamatalaina ia i latou atamamai o le lalolagi, na latou vaaia le taamilosaga a le lalolagi, o le ao, o fetu ma le masina. Ioe. Ua o tagata e le faapea na sau le Atua faamatala mai faapea tatou. Leai, o tagata. O tagata na ave i ai e le Atua. Ia tai pei foi la o i latou le aualii ia na suia le kalena. Lea na latou aumaia le kalena ma ua faalua na sui le tatou kalena. Mai le o ai le igoa o le isi mulimuli ane na latou na ia suia le kalena. Lea la e oo mai le taimi nei, lea e te soifua ma ou ola ai. Ioe. O Samoa la, e i ai le kalena a Samoa na faaigoa i ona, pei na faaigoa i ona fua o laau o le vao anamua, a o le i pe tau i ai le a foi, a o isi si ona manatua le kalena na e fua i ai, ia pe i ai le kalena o le palolo, taimi vaitaimi o le palolo, le vaitaimi e fuga ai le mosooi. E tau faapena le faatulagaina o le kalena a Samoa i aso ia. Ae le mafai le mafai e le kalena lena ona agai ai le soifua i le moni ma le faamaoni, o le faamaoni o le Atua i lana tagata na fai ma tuuina mai i ai le tomai i o tatou tagata. O lona uiga, o a atunuu, o a i latou na muai latou vaaia mea ia ma saili ma suesue le lalolagi ma le lagi ma mea uma, ua latou toe faapea ifo lava, o le Atua silisili ese, e ou le mana, e ou le silafia ma le iloa, o le Atua lena na faailoa ia i latou, mafua ai ona faitau e le lagi, e le lalolagi ia paneta eseese, ioe. Ae se i vaai foi la oe i lenei atunuu, saili, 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 saili lava, e oo lava ina tuvae le masina. Mai le mea ua oo i ai le soga. Ai e tai faapena le tala foi lele ia Papelu. Ai ua vaai mai le Atua sole, o fea ni mea la aumai e fau le olo e tau atu i luga i le lagi le tumutumu. E a foi, e lavelave lava le lalolagi ia ma lona faamatalaina o le ofoofogia o galuega a le Atua feagai ma le tagata. A o si o tatou atunuu la, e taumafai foi lava le tatou atunuu e ausia lona iloa ma lona malosi, e taumafai foi le tatou atunuu ina ia ese mai foi sana tala o le fuafuaga. Ioe, e foliga mai e tau faapena, le ala ai ona tatou faapea o le Atua o papalagi. E leai se mea e tau o se Atua o papalagi. Ioe, o le Atua o papalagi, o le Atua foi lena o Samoa. Ioe, leaga e tele pine faamau e alu alu lava o tatou manatu Samoa, A o tatou lava ia manatunatuga faapito, tatou lava ia o Samoa tatou te finau foi, ia i ai se tatou foi tala o le fuafuaga. O lea ou te faamatala atu, leaga e i ai tagata ua faapena le latou vaavaai, ioe, ae oo loa la i le tala ia Iesu, lona maliu ma lona toetu, e leai loa ni pine faamau a Samoa. E leai loa ni pine faamau a le tatou atunuu e faamausali ai, ioe, a mea o Tagaloaalagi, o le Atua moni o Samoa. Ma e i ai isi ituaiga talitonuga ua faapena le latou vaai, ioe, e le mafai ona tatou o ese. A o le taumafai e fesootai le Atua Silisili Ese, ia, ma le Atua na faia Samoa, ia pei o le mea lena e taumafai lava le mafaufau e au ia i mea ia, ina ia fesootai Samoa ma le Atua. Ioe. A o lea lava la ua tatou talitonuina, e masani lava ona ou talanoa i le Atua ua leva ona i Samoa, ma lana talalelei faatoa taunuu atu i le 1830. Tusa e tatou te vaavaai i ai, o le tala i le maliu ma le toetu o Iesu, faatoa taunuu atu i le 1830. Ioe, a o le Atua ia na faia Samoa mai le amataga, leva na saofai i Samoa mai le amataga o le lalolagi. So e fai lava la tatou tala foi ia fai mai o tala o le vavau, ma tatou tala ia itu ma sau ai ma mi kula uma o le lalolagi, saofai le Atua o Sapaota i totonu o lau eleele o Samoa. O le fegasoloaiga o aoaoga faalelalolagi, e afua ai ona pei e faapena le manatu. Ae a tatou vaavaai i le lautelega ma le foafoaga a le Atua soifua, ia o lena. A e silasila lelei Samoa i le soua o le vasa, leai ni vaalele at the time, ae na matua iloga, e le ni vaa foi faapea o ni vaa, o ni steamer tetele, na feoai ai i latou na talaia le talalelei. Leaga o le feau, o le feau lava faale-Tusi Paia, ia outou o atu e fai nuu uma ma soo. Ioe, i totonu lava la ia o le nuu paia ma le lea e faapea mai, o le media ia a le Tusi Paia, o i latou latou te aumaia le talalelei. Lea e i ai le tala foi lele amuia, vae o i latou latou te aumaia le talalelei. O lona uiga, na ave i vae si a tatou amio i aso ia. O vae lava na faatamoe ai le tala e lelei. O le a lena mea e tau o le tala e lelei? O le tala a le Atua e lelei. O le a le tala? O le tala ina ua toe tu Iesu. O lona uiga, e le maua se tala lelei pe ana gata Iesu i le tuugamau. A le mea la lena e tau o le good news. What is a good news? When Jesus rose again, ioe, from the grave. Mea na e maua ai le mea e tau o le tala lelei. Auā ana faapea nei e maliu ai Iesu ma le toe tu mai, ia o le a la le tala lelei e maua e tatou? E se tala lelei e maua e tatou. O i ina la, e limit ai i ina le mafaufauga o le tatou atunuu. O Samoa na usu eleele ia Papa, maua mai le a ma le a, usu Papa ia ai mo a. O nai taumafaiga a si o tatou atunuu e taumafai e faatusatusa le Atua o Isaraelu. E ui lava ina taumafai atu, leai. O le Atua o Isaraelu, o le Atua foi lena o Samoa. O le Atua na faia ia, leaga a tatou o so o se mea o le ola nei, tatou te o saili pine faamau o mea. Leai la ni pine faamau o tala a le tatou atunuu i mea ia. Ioe, leai ma se pine faamau. Ioe, ae tatou te talanoa loa i le mea e tau o le Atua na tapenaina ia le siosiomaga Samoa ma lona siosiomaga. Tatou talanoa loa laia lea i le sami, o le vateatea, ia ma le laueleele. O i ina e fau mai ai. Ae vaai foi la i fuaitu o le Pasefika, toeitiiti lava tutusa, toeitiiti lava ia le a foi gagana, ia, aisea? E fua i lo latou siosiomaga. E fua i lo latou, le sami laueleele ma le vanimonimo, e lea e ola putuputu ai atunuu o le Pasefika. Ae vaai foi la i ai, e i ai lava upu e tutusa ai, e oo foi ia Maori, e oo foi i le gagana a Maori ma le a. o le siosiomaga o le tagata, o ana talatuu, o ana mea uma, o le vateatea ma le ioe, e faapena. Nisi taimi pei e matele lava upu o le tatou gagana ina ia ina ua tatou a foi, ina ua tatou saili i upu o isi gagana, ona tatou nonoina mai laia lea o upu o gagana. E taua e faatele ai upu o le tatou atunuu. Ioe, leaga aisea? A, E, I, O, U, F, G, L, M, N, P, S, T, V, fia. Na o le 14 letters o le alphabetical order. 14. Ia, a fua foi la i ai upu e fausia i le 14 ia letters ia, e i ai foi la le tatou vaai e limit foi la. Ae a fua la i le A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, seia oo i le V, ia, toeitiiti lava faaluaina ia mataitusi o le tatou. Ae oo foi gagana i le gagana Peretania latou, e nono mai a latou upu. E nono mai upu o le gagana Peretania. O le tele o upu totonu o le gagana a le Tusi Paia, e nono mai e le gagana, le English language, upu o le gagana Eleni. E nono mai e le Eleni upu Hebrew words agai i le gagana Eleni, ioe, ma isi lava mau gagana. Tasi lena mea ia faafogafoga mai foi ia le au atamamai o le Tusi Paia. E tasi lava le upu e masani ona ou talanoa, le upu lea e tau faapapalagi i le gagana Peretania o le politics, po o le polokiki. Lea ua tatou faasamoaina o le polokiki. Ae le se upu la na faapea na amata i le gagana Peretania. O le gagana Peretania na ia nonoina mai le upu politics i le upu Eleni, polis, polis, P-O-L-I-S. Ia, pe faapea foi le gagana o le politika, ioe, gagana Eleni. To le, e le gata la ina saili le, ae a sue le mea e maua mai e sao, tatou te vaai i le city, o le state, government, pei o mea uma na i lalo o le upu lea o le police, police, P-O-L-I-S. Ioe. Ae malie la le tusi na ou faitau ai ma ou ma ia faamatala. O le mafuaaga o le upu lea e mafua mai i le nuu i totonu o Greece, se vai mea o i ina. O le nuu o le tangi ai uio a le nuu ina ua they lost their language. Ae tago la tatou te tilotilo uma i ai i nei mea uma, ma le aumaiga o le upu, lea ua oo mai ia tatou le upu, ua polokiki, ma ua tatou vaai ai i le upu, o se mea leaga. Ioe, lea lai ona avatu pea le lagona e le tatou. Ua tatou, e leai e le leaga le upu. Politika, police, state, city, government, pe o upu mai e mafua mai le mea lea tasi, ae o le fuaitua o mea uma ia, o le lagona o le tagata ua le iloa lana gagana. Ioe. A lea la ua oo mai ia tatou. Lea ua tatou vaai i ai, e leaga le mea, e leaga le upu polokiki. Ioe. Ae le o le, e le o le upu e leaga. So lea o le tagata. Leaga foi lea te i o tatou te i o tatou valaauina ia tagata ia e o i le falefono, lea ua fai ma faipule, politicians. Lea ua tatou, lea pei ua tatou, o le isi tagata, e le ni tagata, la e alu sao lava ia e fia fai le sana, sona sao mo lona itumalo, lona nuu, aemaise lona atunuu. A lea ua tatou label uma i le label, they are politicians. Na pei loa lea ua tatou nofo ma tuuvaevaevae ia mea o le lalolagi. O le politicians, Christianity, ma le a mea. Ae a tagata la i totonu o le, e le ni Christians tagata la i totonu. Ae afua mai la le ituaiga mea lea. O lea, o le mafaufau o le tagata e nofo ai ma fetuunai mea. Ioe. A lea ua pei ua taso atu. E le se upu Samoa, e le se upu a tatou le upu polokiki. O lea ua tatou nofo ma nono le upu politics. Nofo le palagi ma nono le upu police i le upu palagi politics. Ioe. A o tatou manino ma malamalama i mea uma nei, ona faigofie foi laia lea, ona o tatou iloa uiga ma mea o le natura. E faapena lau vaai i mea, e faapena lau tilotilo ma tele o taimi ou te talanoa atu ai i luga o lau foi tautua ma lau auaunaga. E manatua foi, e leai se atoatoa i mea ou te talanoa atu ai. Aisea? Leaga foi ou te tu, ou te nofo atu ai i outou luma ma le mautinoa, leai se atoaga o ia te au. A uiga ia, natura ia o le soifua ma le ola. E sau loa le tagata ua ia te ia le atoaga o mea uma. Fesili la le tagata. You have to question yourself. Ask yourself a question. E a, e sao. Ua atoa mea uma ia te oe. A o le aoga lea, e ala ona tatou faasoa faapea Samoa. Ina ia taumafai, so e te vaai mai lava oe from a different lens, a different angle, a different perspective, tatou te, ioe. Malie. Ta te nofonofo ai, i ai si taimi ta te nofonofo ai. Ma mataitu uiga o tagata. A oo ona e faia se mea lelei. A oo ina e faia se mea lelei, e i ai tagata e avea mea na ma mea i ila o le ola, e ma latou te manatua ai oe. A o isi la tagata, e mumusu e faatietie oe i se mea na e faia. O isi la tagata, e le latou te le mafaia se mea, a o le latou naunau lea, e taumafai e sue se auala ia pipii ai i totonu o mea ia, na o latou finau loa lea, o mea a tatou, o le se mea, ia le se mea na oe. Ioe, o le malie ia o le uiga o le olaga, lea e te soifua ma ou ola ai. E naunau le isi tagata ina ia pipii i ai, ae musu e faatino se mea ina ia lelei se mea. Ioe. A o atu foi la ua uma ona i ai se amataga o se mea fou, ae o atu foi taumafai e faapipii i ai lo latou foi fia iloa. Ioe. That's our nature. O le natura o le tagata soifua. O i ina la e mafua ai na tupu le mea o le o fevaevaeaiga ma vesiga. Ae le se mea leaga sole. E moi lava lau tala lea e fai atu. So o se aulotu lava, so o se faalapotopotoga lava, so o se nuu lava, e uma loa le tausaga e le i misa ni fono a matai, e le i feupuai, e le ese la le paneta na e fai le fono lena. So o se mea lava e oo i totonu o Amerika e fefulitua i latou o lo o fai ma taitai. O tua ma fuaitua o le fefulituaai lea, e tasi lona auga, ia maua se mea lelei. E uiga na o le olaga, that is our nature. E le mafai ona tupu mai se mea lelei pe a le fefulituaai ona tagata. Leaga a tatou nonofo nei e faamatala le mea lea ua tatou faaigoaina o le gasegase a Malo, ia pe tatou te vaaia foi lea ua fai mai, leaga lea ua oo lava i e o fai ma taitai o le atunuu, lea ua gagana ai. E le fuatasi e le, ioe, latou uma lava. Ua gagana ai, ua mafua, aemaise lava la ia le toeaina matua lea. Pei o lea ua nofo le toeaina ma tusi le lima. Ana leai le vaega lea, ana le tulai mai le FAST, ana le tulai mai Laauli a le Malietoa ma le, e le tupu le vesi. E galo ia Tuilaepa. Mea la lena ou te fai atu ai, e le malamalama la Tuilaepa i le mea e tau o le nature, le natura, po o mea na fananau mai ma tatou. O a mea na tatou fananau mai ma tatou, e le atoatoa oe ma au. Tatou te faia loa mea ia e le tau. Lona uiga, we are perfect. E sao le tala lea e fai atu, mea lea, a o tutupu mea i le tatou atunuu, be happy. Aisea, o mea ia o feeseeseaiga ia, e tasi le mea fausia, e tulai mai ai se mea lelei mo lea atunuu, ma lea atunuu, ma lea. Taua la lena o le mea o le Christianity, ua fulisia i ai Samoa mai le fia selau, fia selau, 200 tausaga talu ai. Ioe, o le a le faamoemoe o le talalelei lea, na te salani ai ia mo mea o feeseeseaiga. Leaga a tatou le feeseeseai, a o tatou le vevesi, leai se uiga o le olaga ia tatou. Ae vaai le tele o le taua o mea ia tatou te vaai ai. O le feeseeseaiga o Tuilaepa, le Laauli e le Malietoa, ia ma mai foi le igoa o le isi tamaitai, Fiame. O le feeseeseaiga o leaders ia Samoa, taitai o Samoa, ua tatou mautinoa ai, ua siitia le silafia o tagata i mea uma. Aua ana le vevesi, e le malamalama isi tagata i le mea o le Constitution a Samoa. Fai atu foi laia lea. Mea foi na na avatu lou manatu i le 3 vaiaso, i le 3, 4 aso talu ai. E fesili le lalolagi, pe aisea ua faaumiumi ai ona matalanoa foi ma se alii le soldier lea si tama Vincent lea Smith. Ou te fesilisili lava la ia Vincent, a ua leva ona i lou mafaufau ia le taua o le fetauai o le lalolagi. A foi lea na ou fai atu. O le faitau o le Christianity, ia po o Christians, ia po o Kerisiano, o tagata Kerisiano o le lalolagi, e le tatau ona tu Isaraelu i le tulaga lea o le a, o le fasioti o tagata. Ioe, o le faapa o le pomu feoti le fia ma fia selau. A lautele lau vaai i ai i mea ia, 6 miliona tagata na fasiotia Hitler. Ioe, i lona foi vaitaimi. Ma le ma le alofaga a Hitler, o tagata Jews, o i latou nei na latou fasiotia Iesu. O lana excuse lena. Ioe, ae mulimuli ane, e ese le fuaitua na mafua ai ona taumafai le tamaloa lea e fasioti tagata Iutaia. A o lona faaaogaina lea o lana alofaga e alo o i latou nei na faasatauroina Iesu. E mea matautia o mea a tagata. Ae e vaai ane lava, o le masausau o le soifua ma le ola o Jewish people i le a, i le mea tau o le soifua fai pisinisi. Lea e mafua ai lau tala e masani foi ona ou fai atu, o le o ese mai po o le o ese mai o tagata o le nuu o le Atua, lea e mafua ai ona tatou vaai i le upu o le disperse, ia po o le lea e i ai le upu o tatou le diaspora, diaspora. E afua mai totonu i i. Tagata ua o ese mai, ua tuua, ioe, tuua le laueleele, ae o ese. Ae vaai foi la i le faamoemoe o tagata ia, 70 tausaga o isi tagata ua uma le generation na ave faatafea. A o le latou faamoemoe lava, e toe foi ati pa o Ierusalema. Diaspora, e ese mai la foi le tau o latou ia i latou foi ia na totoe. I latou na totoe. Sorry, galo lou mafaufau. Ioe, o le diaspora, ia, ma i latou na totoe. A o tagata ia na totoe, fai mai upu o le faamatalaga, o tagata o le vaai a le alii o Nepukanesa ma i latou na omai ave faatagata taua, nai tagata mamai, nai tagata faaleaoga tele se malosi, e le toe i ai se malosi e ave e a foi, e tautuaina Papelonia. Totoe lava lea na o nai tagata ia na tau o tagata na leo atu i le fogaeleele, i le nuu o Iutaia i le aai o Ierusalema. Ae vaai foi la i le faamoemoe o tagata, 70 tausaga, ae faatoa amata toe maua nisi o le isi tupulaga fou e foi mai e toe atiae pa o Ierusalema. O le fuaitua foi la na lea e i ai le upu foi lele e manuia le lalolagi ia te outou fanauga a Aperamo. Le foi la pei o le omaiga la o tagata ia na taape mai i le lalolagi ma agai mai i le atu Europa o atu i Siamani. E se vaai o tagata e omai i totonu o si tamai eleele. Ae o i ina tasi lena mea na itaita ai lenei tagata o Hitler. Le vave na grow o le fuainumera o nei tagata, ae e pei e agai lava i le aufaipisinisi latou te amata, initiate lea mea, initiate lea mea, amata atu lea mea, amata atu lea mea. Na la na manatu ai le tamaloa, ua tatau ona fai. But 6 million, ae vaai nei i lena numera, 6 miliona. E fia le population o tagata Iutaia? E fia le population o tagata Iutaia i le tagata fua la i le history lea ua tatou faitau i ai. 6 miliona tagata. Ioe. O le ala le tatou faitau i ai i lea ituaiga tulaga mai faapea. Lea foi la ua tatou vaai, o le taua lena o lau tala, e le mafai ona uma taua i totonu o le o laueleele lea ua tatou fai faapea ai. O laueleele na fealuai ai Iesu, ae silimusa le tau, na tau mai lava o tatou laiti. Lea ua tatou toeaiina, lea foi o le a tafuli tatou i le pu ma le lua ma le pu. A o lea lava e tau lava nei laueleele. O le vaai a le tatou polokalame i ai, o pine faamau. Aisea? E le gata ina tautala i ai le Tusi Paia, e tautala i aso uma, ae o lo o i ai ma le a? O lo o i ai ma le ma pine faamau. O a pine faamau? E fiu atunuu tetele ia. E fiu atunuu tutuaoi e faasagatau ia Isaraelu. Pau lena o se pine. Aisea? E faamatala mai ia tatou le feagaiga. Le a le feagaiga? O oe, ioe, e fai au ma ou Atua, e fai outou ma, le feagaiga a le Atua. Osiga feagaiga a le Atua ma lona nuu o Isaraelu. E le mafai ona uma lena feagaiga. E le mafai ona uma. E ui na o se atunuu oka se leaga feagai ma lona Atua, ae fai mai la le Atua i lana auauna o Hosea. Hosea, alu, pe a faaupu i nisi upu, o le fafine talitane, o ai le igoa? O Mary. Alu laia. Aua e te vaai ai o le fafine pamutu. O lea ou te taumafai e toe faamatala le upu i au lava upu ma au tala. E le o tautala mai le Tusi Paia pa tatou vaavaai totoa i ai. A oo ina tatou talanoa i le gagana latalata mai e faigofie ai ona tatou malamalama, ia o upu na. Alu e nofo i fafine talitane, o ko Mary lona igoa. Na iloa lelei ai e le Atua o Hosea, the two, you know, different people. E opposite le olaga o Hosea ma le olaga o ko Mary. Lea ua faatonu e le Atua, alu e nofo ai. A fananau foi ia ulua fanau, faaigoa e tusa, sole malou inoino ia te oe Isaraelu. O fale i faitau. Leaga o lea ou te taumafai e tau contextualize lau tautala ma lau talanoa atu ia te outou, ina ia faigofie ona tatou malamalama i mea o lo o tupu mai i totonu. A o lau vaai lena o au ia. O lau interpretation lena o le taua e oo mai i le taimi lenei. Ea, a o le faailoga o lo o faamatala mai i le taua, e le manumaloina e atunuu, e oo i atunuu tetele komunisi ia ma fai mai e a ma a ma a. Ae vaai la, e faalogo atu loa Amerika o le a satia e atunuu tetele nei Isaraelu. Na vaai loa na ua oso. E le o se pelesitene la, e le o se mea e iloa ai se pelesitene, ae so o se pelesitene a tulai mai i Amerika. Leaga aisea? O le latou valaauina lea. That's their calling. Ea, e puipui le fasi eleele lea. Vai le taua o le mea lea le tutupu taua. O lea, e faamatala mai i le lalolagi, e silisili ese le Atua ma lana feagaiga e fai i le tagata. A scale down la mea o tau feagaiga lea tatou te talanoa ai, tatou o loa lea i le tatou atunuu. Ioe. Le a le mea o lo o tatou... E vevesi mafaufau o tagata. Ma ua foliga mai faapea o le a, Samoa is a very dramatic city, dramatic country. E le o lena. So se atunuu lava e totofu uma atunuu o le lalolagi, even everyone and each one of us, we are dramatic people. Ioe, e tatou te fai drama uma lava. Ioe. E pei e faapena le uiga o le olaga lea. A leai dramas i le olaga, e leai ni mea lelei e tulai mai. Ioe. Mea na e leai na mai fai mai upu o le Atua, e tetele lava, ioe, ae matua lava i le a? I le o. E tele lava mea vevesi ai, ae uma lava i lona toafilemu ma aumaia ni mea lelei na mafua mai i vesiga nei. O a ni mea lelei e tupu mai vesiga lea e tupu ai le tatou, lea e i ai le tatou tele mea e ono tulai mai. E maua ai i latou e tatau ona falepuipui, e maua ai foi i latou ua tatau ona tatala mai ma le falepuipui. Ioe. E maua ai le vaai a le Samoa e le i malamalama ma le Samoa ua leva ona malamalama ae fia faaaoga lona power. O mea lelei na, le semau mea lelei o le a tulai mai, ae le mafai la ona aliae mai mea lelei nei pe a leai se a foi ia ni mea e ono vevesi ai. O le mea lea, le tatou atunuu, tatou fiafia i mo mea a o vevesi le tatou atunuu. Aisea? Leaga tatou te vevesi lava ma le mautinoa e i ai le Atua na te reveal ina mea mafua i ona vevesi lana taunuu. Ma na ou fai atu, o Samoa, e le o se Samoa faapea, vaai foi la i le le magafagafa o tatou atunuu, lea ua fai mai le tatou, le tagi a tagata Samoa. Se sue se isi na te faafilemuina Samoa. Sue se isi na te laveaia Samoa. Tou te iloa e aatui a tatou tala na i le Atua lea na faia tatou. E aatui a tatou tala ia. Ioe. O ai e sau na te laveai Samoa? Ioe. E aatui a tatou tala na, leaga aisea? O Samoa ua leva ona ua leva ona foi, leva ona faafilemu e le Atua Samoa. A foi lea ou te fai atu lau tala Samoa. Mai ai le amataga, saofai ai le Atua o Samoa. O le Atua o Isaraelu, o le Atua o Farani, o le Atua o Saina. O le... E ui ina feeseeseai o tatou talitonuga, ae tasi lava le Atua na faia i tatou. E le faapea ese le Atua na faia Saina, ese le Atua na faia Samoa. Afai o le mafaufau o oe Samoa o Tagaloaalagi le Atua Ieova. A faapea o le mafaufauga lena o tatou tagata o tusa o Tagaloaalagi e represent ai le Atua o Isaraelu, ia na tau no fai atu lea e sao. Ae a faapea o le tatou vaai o Tagaloaalagi e ese mai le Atua lea ua tatou talitonuina i le taimi lenei, na fai atu la, e sili la tatou toe mafaufau. Leaga e i ai mea tetele tatou te oo loa i ai, le mafai e le Tagaloaalagi ona faamatala. E pei la o le taamilosaga i le la ma le masina ma fetu, ioe, ma le lalolagi. E le oo la i ina le malamalama o tala a le tatou atunuu. A oo foi la ina faamatala le tala o le Atua i le tino tagata e ala ia Iesu na maliu, ia, e le iloa la pe faafefea po o fea le mea o le a oo i ai tala a le tatou atunuu. Ioe. Leaga e tele lava latou ua faapena o latou talitonuga. Ae ou te le teteena se, ioe, e entitle lava le tagata i ona manaoga, o ona mafaufauga. Ia, le uiga la lena o le tala. Vaai foi la ia o lea e fetotoai lava ia Tuilaepa, o Fiame ma le Laauli a le Malietoa. A o tatou vaavaai i ai, e matua inosia lava i le Tusi Paia. Ituaiga aga ia tatou te vaai ai i o tatou taitai. Moi lava lau tala. Ioe, leaga aisea? O lea o i latou o lea ua finauina se isi e tulai mai e fai ma taitai. Ioe. A o tatou la tagata, voters, vaai le tala lea o le a ou toe faamatala atu. Fai mai ia tagata Isaraelu i le Atua. O e faitau ma ia sao tou tusi, faitau tusi atoa a Samuelu. Samuelu muamua, ia ma Samuelu e lua. Fai mai le tala na filifilia e le Atua ia Saulo, e sao. A o le filifiliga na fai i luga o le mananao o tagata. E faapena uma tatou Samoa. A o fai lau filifiliga, O le a lau augani i le Atua, o lau filifiliga, e tu mai ai le taitai e sili na sauā ia te outou. A la i ai lava le taitai e manatu i ai le Atua. O lona uiga, a tatou o nei tatou te filifili i luga o le tulaga foi lele, na le a le eseesega o tatou ma Isaraelu. Se le Atua, matou te mananao e fai se matou tupu, pei o tupu o isi atunuu ia. Ae vaai na fai mai lava le Atua ia Samuelu, o lelei, fai le mea na fai mai Isaraelu. A ia o latou loa, sese le latou filifiliga ua fai. Ua filifili e tagata, ae le tau i le Atua, ioe, o le Atua e ou le filifiliga. Lea foi la ua taumafai tatou palota Samoa, le latou tatou te vote i luga o le tagata e te vaai i ai na faia ia se favor mo oe. Le tagata sa e ola i loans i aso ia. Na te saofai ai i miliona. Ioe, na te saofai ai i le fia afe. Leaga e i ai loans faapena ua i ai tatou tagata. O tagata sili la ia, latou te mulimulitaia ia le pule a le isi foi la taitai. Ioe. Pei o le taitai lea ua tatou vaai, pei a tatou nonofo e classify taitai nei, no tatou iloa ai laia lea, e i ai lava i latou e mulimulitaia le pule lea. O le a le pule? Pule faamalosi. E pule sauā, e pule i eleele, e pule i outou atalii ma afafine. Upu na o le tusi. Ioe. A filifili la tagata ia Tuilaepa, leai lava ma se eseesega. O le filifiliga a Isaraelu na vina ai i le Atua. Fai so matou tupu. O ai la se tupu? Ioe. E vaai le filifiliga a le Atua. Taua ia. O le taua ia. Ae muamua alau e le Atua le tagata, ia fai muamua la lau filifiliga. Lea la e ala ai ona mafua le mea o lea, o le tulai mai o se taitai, e le alofa ia Samoa, e sese le tatou filifiliga. E le i filifilia e le Atua mo i tatou. A tatou o loa ia i le tala ia Paulo, ia Saulo ma Tavita, e na te aumaia le mea lea ia tatou, i lo tatou foi va ma lo tatou atunuu, ma taitai o le tatou atunuu. Ioe. Silasila totoa i mea ia. O ai la tagata i le ituaiga character lea? O le a le character? E fia pule, e sauā, ioe, e manatu faapito, e na te umia le pule o eleele o fanau a tagata. Fea la te vaai i le pule na i totonu o le tatou, o ai le ituaiga pule na e te silasila i ai? Ia o lena, afai la o le pule lena lea tatou te vaai, e le o le finagalo lena o le Atua. E moi lava lau tala lea e fai atu. Leaga e ese foi lau vaai faale-Tusi Paia, ese foi lau vaai i ai. E o la tatou te o, tatou te amata mai i le Kenese, ma tala o le Kenese, ma le faamatalaina o le oo mai, oe, o le vaai a le Atua i lona nuu, o lea tupu, o lea tupu, o lea tupu. Nofoaiga tupu, o le nofoaiga a lea tupu, o le, ua fia ni tupu le lelei i totonu o le nofoaiga tupu lea. Na e te silafia, o oe o le tagata faitau Tusi Paia, a tatou o nei e faitau mai le mau nofoaiga tupu, oka ni tupu faaletonu e i ai. Ioe. Oka ni tupu e le ia. Ae na taitai mai lava e le Atua i luga o le a? O ia e pule aoao i mea uma. E fevesiai lava. Le uiga la lena o lau tala. E le tatau ona tatou sai i mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. E tatau, we should be happy. Aisea? O le sai lea e maua ai le mea sili ona aoga. O mea ia tatou te sai ai ma faapea ua, ioe, a le sai tatou, e le iloa foi la e tatou o ono. Ioe. E ala ona sai tatou, e ala ona oono tatou, o mea le manaia i se vaai, o mea le lelei i le olaga, ae le teitei lava tupu le upu o le gagana onosai. E afua i se a? O lo tatou onosai i mea o lo tulai mai, fai mai upu o le atunuu, e maua laofie pe a mavae afa. Ioe. O a vesiga o lo o i ai, e uma loa vesiga ia, o le mea tulai mai, o se fale aoga lelei mo le atunuu atoa. Mea na ou te le, e moi lava, ou te le agai tele i le mea faapea, mea o mea ia ua tulai mai, o mea ia ua tulai mai. Ta te ata i le matagi, ta te ata i le mea foi lele, i le mea o le tulai mai o se mea, lea ua vavao Samoa. Toe 2 vaiaso fai le palota, a o lea la ua avatu lau tala, i lau foi vaai a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame e pasa le vale, e i ai le taimi e sao ai. Ioe. O le tolu o taitai ia e te vaai i ai, na o tatou mataituina lea o characters. O ai la le tagata o taitai ia e maua ai ituaiga character ia ou te fai atu ai? It's biblical. Ioe. Leaga tatou te talanoa i le tala lea ia foi, ia Tavita ma le tupu o Saulo. Tasi lena tala lata mai ia mo i tatou e faamatala ai mea o lo o tulai mai i lo tatou atunuu. Filifili e le Atua Saulo ona o le manao o tagata. E le i faia e le Atua, le ai le manatu o le Atua, ia ua lava ia. O le tupu o le tagata Isaraelu. Ae o tagata Isaraelu fai mai se matou le lava. Matou te le lava fai se matou tupu pe o tupu o nuu uma ia. Ia la matou tupu atu la ia oe, o afea matou te vaai ai ia te oe. O afea matou te vaai ai ia te oe. Ioe. Ona mulimuli loa le e ala ai ona fai mai ia tala foi ia le tatou atunuu, le isi aualii ia, fai mai, e aitalafu uma le lalolagi. E aitalafu uma le lalolagi. So, now, Samoa e tatau foi na aitalafu. A le fai mai le tala le ia, ioe, e tatau ona fai se matou tupu, e pei uma o tupu o le lalolagi. Pei o tupu o nuu tutuaoi. Matou te vaai atu la saofai mai ma lona pulou ma le tootoo ma mea faapena. E fia vaai i ai Isaraelu. Ioe, ea, ua le lava va Isaraelu ma feaveai le ato laau o le latou tupu. Ea, e tau sao pea. Ioe. A o ina o le downfall lena o Isaraelu. O lo latou finau vale i le Atua i so latou tupu. E manaia la tulai mai o Saulo. O le tagata aulelei. Saulo e le se tama'i, o e faitau le tusi le te ai. Na filifili le taimi aulelei o le tamaloa o Saulo. Ae a e oo foi la i le filifiliga o Tavita, o le tamaitiiti e mumu enaena aulelei. O lona uiga, o le aulelei pei se mea foliga e faamatala ai le Atua lea e te talitonu i ai ma ou talitonu. O le Atua aulelei. E sao. E sao pe sese. O le natura lena o lana vaai i le tagata. Ioe. Ae tatou o saili, e sau lava le upu, Saul, the chosen king. O ina tatou te iloa ai ia le honor tele le Atua o lana tagata na fai. E ui ia finau vale le tagata, ae fai mai ia le Atua, alu, alu e fai le mea na ua loto i ai le nuu. A ia iloa e le nuu, e i ai se taimi ou te faamatala ai ma faaali ia i latou, e le o i o i ai lou loto. Ioe. Tapena mai lona Tavita. Tapena mai ma Tavita i lea, o ka seleaga sole. E pule sauā Saulo i le tapenaga Tavita. Fetulinai, tuli atu i le mea pogisa, tuli atu i le mea pogisa, lafi atu i le ana, lafi atu i le ana, fetulitulinai. Lea, le tupu filifilia e le Atua. Fetulinai e ai, e le tupu na filifilia e tagata. Fetulinai e le tupu na filifili e tagata, le tupu na filifili e le Atua. O le a lau vaai Samoa i le faiga palota lea o le a sau nei? O ai lea o le a naunau ma pepese? Malie ia tatou mulimuli nei mo mea o road shows ia e fai nei. Ka ke lulusa pe ka ke aka e pe ka ke faafefea. E alu alu lava le isi auvaega lanumoana mai ia. Faauma le tatou tama, le tatou tama o Napi. Vaai outou e taulai ia i le pese e tasi. Ioe. Faafefea isi pese na fatu e isi tagata pese? E le tupu ai le faafuafua o loto o isi tagata fatu pese. E a mea le ona, tai pei la o le faatuatua i le Atua Samoa. E te vaai e tātā uma mai lava pese a i latou. Na alu lo latou afu e fatufatu i mo mea o fatuga e faamanatu ai le Vaega Faaupufai ua faamemelo i ai. A foi lea ou te fai atu, e mafai foi ona e vaai na e faitauina mai au ia i lau faitau faatusi paia. Ioe. Pe a ou fai atu nei, e lilifa ia lau vaai i le FAST. Ae le mafai ona ou peloa lau faafofoga. Ioe, ou te lagolagoina le FAST. A ou fai atu nei leai, o au e tu i le ogatotonu, o le a le sisifi o lau alelo lea e tu, e tupu, lea e ola nei. Ioe. A le mea na Samoa ou te le, o lea le tupulaga o le atunuu, ou te le, o le leai. Pe ou te talanoa atu i le Kenese, pe ou te talanoa atu i le Faataoto, pe ou te talanoa atu i le Mataio, ioe. Ou te faitau le Tusi Paia knowing I am a sinner. Ou te oti lava, ou te oti i lou ola taumafai mo le Alii ma lona finagalo. Leai ma se isi o tatou e oti atoatoa i le vaai ma le silafaga. Ia se i lalo lima faapea e te oti atoatoa. E uiga la lena tala. Po o a ituaiga faleaoga e te malamalama loa i le natura o le foafoaga a le Atua. Na. Ioe. Tatou tatou te o ifo lava i le lua ma lou soifua ma lou ola taumafai. O le faata ia taaloga a le aufaipolokiki ia i le tatou vaai. O le vai manino o le tatou matamata. Ioe. O le sailiga o le taitai o le tatou atunuu, e matua selo lava i le tatou vaai. Pe a oo ina, ina o tatou malamalama i le natura o mea. Ioe. E fiu le tagata e faafiapoto i le mea lea. E le malamalama loa i le nature o lona tagata soifua. Maumau la le taimi. A o lea la o le a fai atu le natura e ala ai ona ou le lagolagoina Tuilaepa e fai ma taitai o le atunuu. Aisea? O characters ia o le tagata o lea e fai mai le Tusi Paia, e le tatau ona fai ma taitai o se atunuu. Ia ona faamalau mai loa laia lea. O lea, o le tagata e matapeapea, o le tagata e pule, na te pulea, ioe, e pule sauā, na te pulea uatalii ma uafafine, na te pulea fua o le laueleele, na te pulea le laueleele. Ou eleele, e taumafai le tupu, le pule lea, e na te pulea. Mea la na le e fai atu, o i ina ua leva na base i ai lau vaai. Aisea, leaga ou te faitauina characters o taitai. O Fiame, ia lea la faatoa manino lelei tatou i le tagata lilo na nofo foi ma lea taitai. Ioe. Na ala ai na liliu le toatele o i tatou. A o faalogologo mai foi le alii o le Laauli o le Malietoa, he needs to be aware. He needs to be aware of all these characters. Otherwise, afai some of these characters are his, lelei la na toe mafaufau le Laauli o le Malietoa. E sao lau tala le fai atu. E ou te le popole lava po o le a le mafaufau o se taitai ia te au. A ia iloa foi e le Laauli o le Malietoa, o le alofa, e le milimilia upu. Ioe. Lea foi la na ou fai atu. Muamua, ou te le lagolagoina Tuilaepa Sailele. E afua i se a? O ona characters uma ia. Ioe. O characters ia, mataulia e tai pei ia e se ituaiga mea foi lele o le behavior o le character. E i ai le vaega o le character e a foi e mafai on, o le mea e tumau, o le behavior o le mea e develop. Ne i te i ua feutai i lau faamatala atu, ioe, e mafai ona e fesoasoani mai ne i overload lo ta mafaufau. A o le mea lea, afai la e te agree lau tala le fai atu ia te oe, le afuaga e ala ai ona ou le lagolagoina Tuilaepa, e afua mai. E le tatau foi la ona feita followers a Tuilaepa ia te au. Ae tatau ona malamalama i le mea lea ou te talanoa atu ai. O a? O characters o se tagata e fai ma pule pe fai ma taitai. Matter of fact, remove that word pule from your mouth, Samoa. Aveese le upu pule ma lou fofoga. Ioe. O ai se taitai o e silasila i ai ma e manatu e fai ma taitai o Samoa? Ia tilotilo loa i le taitai. O le a le taitai? O le taitai. O le upu lea ua tatou faalogoina, o le taitai e i ai le alofa. Ioe. Pate i ai le tatou vaai foi, tatou te vaai foi i ai i mea e mafai na tautala mai fafo, tautala mai mea faatino i le alofa, but deeply inside, i le mafaufau o le tagata, e moni le alofa. E moi masani, na tatou masani foi lele, e faaalia mai mea e faia le mea lea le loto. It can be right. A o taumafaiga o lo o taumafai i le taimi nei, taumafai ia i latou, ioe, e natia o mea e vaivai ai, ae show mai ia tatou na o mea e malolosi ai. So, mea na e le lilo ia tatou. A o i la, e ao ona fai ai se tatou upu alofa. E ao ona fai ai se tatou upu ave tonu ia i latou o lo o saili ai taitai o Samoa. Afai e moni lou alofa ia Samoa, transparent mea uma. Aua ne i toe natia se mea. Afai e moni lou alofa, vaai au faaiuga fai. Your decision makings, and that is a true. Fai mai le feagaiga fou, o le alofa e le losilosi vale le alofa. Ma uiga uma o le alofa le faamatala mai e le feagaiga fou. Ae vali mai luma, e vali mai luma i le feagaiga tuai. Vali mai fea? E vali mai le taimi le amataga o le lagi ma le lalolagi ma mea uma o lo o tupu mai. Vali mai lea, e vali mai tala o le Kenese. Na fua ona na sala le tagata, leai se alofa. Na fua ona manatu le Atua e liu tino tagata, faaali ai le sao o lana faaiuga ua fai. Ioe. Mea na taua ai le mea lea ou te talanoa atu ai. E fiu le feagaiga fou e faamatala mai o le alofa e faapea ma faapea. Le losilosi vale le alofa. O le alofa e le itaitagofie. O le alofa e a ma ma ma. Ae tusa pe ia te oe mea na. Ae sese lou sau faaiuga e fai. E tatou lola la ia na mea le te fai atu ai. O le tala foi lea fai mai a e gagana i le gagana a agelu, ioe, ma e faapea mai, ae a le ia te oe le alofa. O le, ioe, o le mea tagitagi le mea. O le su palo tagitagi. O le su mea palopalo, su mea palo tagitagi. Pe a lea, lea, ae leaga la o le fai mai, pe a le ia te oe ma, o le a le alofa le fai mai, pe a fai e le o ia tatou. Emotions, feelings, vai e felefele le mea. E felefele le mea. Ioe. Na o le fai mai, a fai pe te gagana i le gagana a agelu faatasi ma le a, ae a le o ia te oe le alofa. E tatau na faamatala, o le a le ituaiga alofa? Ia lea foi la fai mai, e le losilosi vale le alofa. E le matamataita le alofa. Le a mea uma ia e faamatala mai, e uiga i le alofa. O ia mea uma, o characters o le tagata. But reality, a tatou olo la e faaaoga mea ia i lou soifua ma lou ola. Ae a sese a tatou faaiuga i mea e te feagai ma oe i le olaga nei, e le atagia i ina le alofa lea. Ua fia ni decision making a Tuilaepa ua iloa ua faaseseina ai le atunuu. O lona character e saua le gagana, e saua upu ma tala, e saua le pupula, ae sili ona saua ana decision making. O a ana decision making? E taumafai e sui tulafono a le atunuu, faavae a le atunuu, e base i luna o ona lava manaoga. Mea la na tau o le le alofa. O le matua le alofa lava. Ioe. O le matua le alofa. Aisea, leaga foi la ua fai i lona lava manaoga ma ana sailiga, na puaina mai lea e lona fofoga, o lana pupula mai i tagata, o ana lafoga e fai i tagata, sili Musa ai, o ana faaiuga fai. O le faaiuga fai a le Atua, na muai iloa ai e le lalolagi, e sao o le Atua o le alofa lava ia. Aisea? E le mafai e se tagata soifua ona toe laveai le isi tagata soifua mai le loloto o le agasala, a o ai na fai sau e fai? God himself. O le Atua na o ia, e le oo i ai oe ma au. E sao pe sese, o lana filifiliga e saoloto ai oe ma au, o le sau e fai ma tagata soifua. E te pai i ai, e te talanoa i ai, e te sogi i ai, e te pepelo i ai, e te oe. O Petero, o Ioane, o Mataio, ma le toa-12 uma i latou. Those were the people, they represented us i le va feagai ma lo tatou Alii. Fia afe tausaga o ia tagata, a o latou e representinga le mea tau o le humankind, human being. E a, feagai ma Iesu. E pai atu i ai, e kisi atu i ai, e fusi atu i ai, e momoe faatasi, e aai faatasi, ae le loto faatasi. It's funny. It's funny. Tapena le palota Samoa. Ua faaumiumi lau talanoa i le mea lea. E te toe vaavaai i ai i le taua o characters o i latou o le a tapena e saili ai taitai o lou atunuu. Vaai la le tele, lea la ua ou le ui atu i luga o Vaega Faaupufai, a lea ua ou talanoa atu individually. Lea ua ou talanoa atu i tagata lea le toatolu lea ua fai ma filifili, latou te filifili i tagata, ioe. O ai la o tagata nei? A pei ona ou fai atu, o le Tuilaepa Sailele, e maua uma lava characters lea e talanoa mai ai le tusi o Samuelu. Ioe, Samuelu muamua, lona mataupu e 8, faitau atoa le vaega lena, pe faitau atoa le chapter atoa, e manino ai ia le vaega lea. O Fiame, e i ai characters na o Fiame e malu behavior. Ioe, e malu ona uiga, e malu lana tautala, e malu ae iviivia mea i tua o uiga ia. Ioe, e mategata, e anagata, ioe, ae mulimuli ai foi isi. Ioe. O le tagata inosia lea i le taimi nei, e i latou e mulimuli ia Fiame mai foi, ma Tuilaepa. Laaulialemalietoa. Ae le mafai la ona alo lau upu i le Laaulialemalietoa. Ou te le pole foi pe ita le Laaulialemalietoa. Lea ua ou talanoa atu i mea ia, afai o faafogafoga mai le uso, toe silasila totoa your characters as a leader. Afai e moni lou alofa i le atunuu, aua ne i fuaina i ou emotions. Not about your emotions. Lau decision making ia sao ma tonu ona fai. Na iloa loa la ia lea, o le mea na fai e le Atua. O le a lenei le mea le lalolagi e o le a ou faia e toe laveai ai lau tagata soli tulafono. La lau mea la fai. Le se isi mea na fai. O le a? Whanau mai le tasi le mea matautia. E le i faapea la e mafaufau, e oo lava i le taimi nei, o lea e mafaufau le nuu o le Atua. E le i oo mai le nisi o lo o mafaufau faapena. E le i oo mai le mea tau o le faaolataga i totonu o Iutaia. Manatu na o nisi, a o le a le mea na tupu? Na ona tupu lava o le mea agasala le tagata, fai loa ma le faaiuga a le Atua. Ou te alu e fai au ma tagata. Ou te nofo i le manava o le tina i le 9 masina. Ou te go through in the same process na e soifua ma ou whanau mai ai. E le i ese se mea le faapea 2 masina e whanau mai Iesu. Go through i le 9 masina. Tasi lena mea tatou te iloa ai, le ofoofogia o le alofa. Ioe. O le alofa ea, e le ese se mea ui mai, ese le mea ui mai oe ma. Tatou ui uma mea le process lea. Ioe. Ae eseese tatou. Ioe. O oe na momoe lou tama ma lou tina maua oe. O oe na, o au na mau, momoe lou tama ma lou tina maua au. Ae le i faapena la le process sau ai Iesu. Ea, e mamā faasoloatoa that purity. Ioe. Aua le mea na au talanoa loa le natura o mea. Tatou lola ia lea. E leai se taimi e oo ai tatou i le mamā lea. Leai se taimi, leai se taimi Samoa le atunuu e faafogafoga mai. E le oo le tagata i le nature, the pure nature. Ioe, o le tagata soifua, o le Atua soifua. O oe ma au, a lea ua ou fai atu. Aua te ola fia amiotonu. Aua te ola fia Atua. Ma aua tatou te faitaua le Tusi Paia o se tusi tau faafefe. Leai, e le tau faafefe, o le tusi o le Tusi Paia, o le tusi o le alofa, o le tusi o le ola. Tatou te faitau i ai na te aumai le ola ia te oe ma au. E manava mai le tusi lea le ola ia i tatou. Ae le se tusi tau faafefe. Ua tele na o tatou. E alu loa fai mai mai Tusi Paia e a mama. Taumafai e refer. Ae a oe? E taumafai la e refer mai. E le a fe faalogologo mai i le aufaigaluega. Ioe. Ua fai ma isi faifeau foi a oo ina ita e faaaoga le pule laa e sasa ai tagata. Ioe. E le faapena, sole na operate lo tatou Atua. Ioe. Le aoga tatou tusitusi lima, tusitusi lima. Le laauli a le Malietoa, a o e maua se avanoa e te faalogologo mai i si ou uso. O au faaiuga fai, e iloa ai i ina le moni o lou alofa ia Samoa. It's not about your emotions. E le mafai ona tatou faapea ua lagona le alofa. Lagona, ua fia ni pese. Ua fia ni pese e faamatala ai le, e eseese ituaiga alofa. E eseese ituaiga alofa. E numera tasi le agape o le alofa o le Atua. O mea la ia tatau ona tatou vaavaai i ai ma le talosia. O le sao o le vaai a le Laauli a le Malietoa. E aoga foi lau talanoa atu faapea ia outou ia e mulimuli ma le la tapena e o e fai a outou palota ia ai foi, ia Fiame ma o lea ua ou faailoa atu e au ia, le mafuaaga e ala ai ona ou le palota i se isi o le toalua lena. E ala ai ona ou fai atu i lou aiga, o e sue se isi o le FAST ou te palota i ai. O ai lava se sui o le FAST o le mea na e te nofo ai, pe te le masani ai, pe te le iloa, palota i ai. Aisea? O characters ia o le tagata e moomia e le Atua. Ioe. E taitaia se Malo. Na tago le faitau le tala ia Paulo, ia Saulo, ma le tala ia Tavita. Ioe. O le tala na o le tupu na filifili e tagata, ia, atu mai la tatou taimi. We vote for who? Who did you vote for? O le fesili tele lena. Na e palota i le tagata lea ona o lea. Leai. Read the Bible. Read the story of 1 Samuel. Ioe, chapter 7, 6, 7, 8, 9. Ia, faitau uma vaega na, ona e manino ai laia lea. O le character o le tagata e fai ma taitai o se atunuu. Toe fua la i ina lau palota. E fua i luga o lou alu vaai characters o tagata. Ae aua ne i e alu i taaiga lau palota, ae vaai atu ua toatele i, oso i ai. A vaai atu ua toatele i, tusa pe toalaiti. Aisea? E tapena e le Atua le taitai moni, le taitai sao. If not this 5 years, maybe the next 5 years. E umi, ioe, e faapena lona faataavalega o le mea. A faalogologo mai la ia le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tatou te vaai faapena i mea. Ioe, aua tatou te vaai ua vevesi Samoa ona o nei mea, a ua vevesi Samoa ona o le a. A ia tatou vaai i ai, o mea manaia pe a uma le vevesi. Fai mai a upu a le atunuu, e maua ia lafie pe a uma afa. Ioe. Toe le mafai la ona maua lafie pe a leai ni afa. Ioe. E leai se lagi lelei ma le a foi, ma le tulai mai se lagi lelei pe a le oo ina faanenefu tala o le tau. Ma o lea lava e faamatala mai a tatou, e le uma le soifuaga ma le ola, o lagi lelei lou ola, o lagi lelei lou soifua ma lou ola, e faanenefu i le tele o taimi. Ioe. Ou te faamalulu atu foi i le susuga i le Tuilaepa, ia ma le tina, ma le susuga i le afioga i le Fiame. Leaga lea la ua ou talanoa atu, this is real talk. This is real talk. Ioe. Pei o lea ua ou talanoa atu i lau lea vaavaai ma lau lea filifiliga mo oulua. O characters o Tuilaepa e fai ma taitai o Samoa, e le agavaa i ai. E le agavaa, e fiu Tuilaepa, o le taumafai a Tuilaepa e tau mai ia Samoa mea na ia faia i lona fia tausaga. E fiu e faamatala lea mea ma lea mea. O le a le mea na fai, o le a le mea na faalelei, e faamatala e character le le moni o mea fai. Le a la na tatou iloa, o mea uma ia na faatino ai galuega, o tupe a Samoa. O tupe a le atunuu, e le ni ana tupe. E le ni tupe se HRPP, e le ni tupe se FAST, e le ni tupe a se SAP. A o tupe ai? O tupe a Samoa. O le valaauina la o tagata i characters ia ioe, e o atu, e ave muamua le faamuamua i mea e tau o tagata soifua. Afai e sao lau filifiliga le Laaulialemalietoa, lea ua e amata sao i le 5 tausaga lea na tea nei. Le a le filifiliga lea ua amata e faasao ai, ou faasao ai lau taitaiga. Leaga lea la pei la maua e oe credit, ona ua alu ese Fiame. A na saofai mai foi Fiame i le taimi nei, e maua ia credit. O le a? O le tonu o le faaiuga fai. O le a le tou faaiuga fai ua sao? O lo outou aapa e develop muamua tagata. E le o le landscaping, e le o hotels, e le o fale maualuluga, e le o fale togafalefia, e le o le malae vaalele, e le o le... E mafai ona ola Samoa without all those. E aunoa ma mea uma na, e mafai ona ola Samoa. Ae a i ai le uafu, fai le tano, fai le afo i le auala laupapa, felelei vaalele fia ma fia, ae a mamai tagata ma leai ni tagata e faatinoina mea ia, o ina la tatou tilotilo i le afaina tele o le mea lea. O lea, tatau na vaavaai totoa taitai. E le o le landscaping o le atunuu le mea muamua fai. A ia, faamuamua, ia vai lea. Lea ua faalogo nei ua toafitu tamaiti maliliu. E sao a? E i ai se isi se i mafai na... Lea na aumai nei le lipoti nei ia te au, ua toafitu tamaiti maliliu o le misela. E se faauta la i ai. Se faauta la i ai. Ae pei ona ou fai atu lau auaunaga anapo Samoa, e tatau i lo tatou atunuu, outou ia le SAP, tuu a outou mea na e fai. Tuu ae omai e fono, matua fono le aoauli, fono le afiafi, fono le taeao, fono le leva o le po. Pe au tou te moe ae fono faasoloatoa. Ui koe moe se isi. Ioe. Fono, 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 fono. Pe usu se pese o le fono. Aisea, saili, saili se mapusaga mo le ola maumau. Ioe. Ae le o le muamua o taumafai e fai outou faalauiloa, ae mulimuli tou silasila i le mea lea. Ia, O le mea moni lava lea ua talie supporters a le HRPP ma vaai, na pepese nei i le misela, a lea la a oo i le 10 tagata feoti. Ioe. A lea la ua mautinoa, e tatau la ona silafia e Fiame, ia ua foi la ia le. Ana e faaseetuagalu lava ma le vaaia o le Malo, manu ua mapu oe ma le mea lea. A o lea la a tui oe e le atunuu i le mea lea. O lea, lea la a 10 tamaiti feoti. Leaga aisea, o le black mark lea o Tuilaepa i lona foi vaitaimi. E fiu Tuilaepa e alo ai ma le mea lea. O lea, ova ma le 100 tamaiti maliliu, ae pei e faatalale lana vaai i le ola maumau o le atunuu. E le toe lilo i lalo le mea lea. O le ila foi lea o le foi taitaiga, e tausaga, tausaga, sau le senituli e alu atu, e le galo le mea lea. E oo loa foi i 10 tamaiti maliliu i le tulaga lea, ona tatou iloa lea o le Samoa, o le ila lea o oe Fiame. Ma lea lava ua fai o lou ila lea. Lea ua toafitu tamaiti. Fitu. That's a lot. A lot of children. Toatele. E ese loa ma numera 1 e 2, ua tatou faitau tele. 3, 4, ua a Fiame. Ua a lou le finau ia. Ua a lou le finau ia. A o ai na tatou iloa po o taui ia o le aumai luga e fai ai lo tatou le finau ia, lo tatou fia nonofo i le pule taitaia le atunuu. O ai na iloa po o le afuaga lea? Se i tuu mai ia lea ua. Misela, Tuilaepa, dengue fever oe Fiame. E matauina ai o lua vaitaimi. A ia silafia foi la Laauli, e tusa lava po o le a fai mai i, leaga o Fiame, she was and her group was a part of you people. You were one. Faatuatua i le Atua Samoa tasi. E mafai foi ona vaai i ai le atunuu ma le lalolagi i le vaega. Leaga foi e tea, e le i faatautoina Fiame ma latou i lalo o le SAP. Ioe, na faatauto i lalo o le igoa Faatuatua i le Atua. Faatoa tau mafanafana a mea ia, pe a faapea moi, ua fafano lima ma le Faatuatua i le Atua Samoa tasi, ae mai e faatauto i lalo. E tusa lava po ua lesitala le latou vaega, ae a eleelea lima o i latou lea i totonu i mea lea. O le a le uiga? O le a le aoga? Ioe. Tusa lava pe fai mai ua lesitala le Samoa ua potopoto, ae a eleelea lima o i latou o lo o galulue ai, e le i faatautoina mo lo latou agai mai e faatino o latou tiute ma fai. Tasi lena mea e le i pai i ai le mafaufau o le toatele. Lea lava ua tatou talia i le vaai lautele, o le a le vaaiga lautele? Ua o ese ma le faatuatua i le Atua Samoa tasi. O lea ua fau le latou a Vaega Faaupufai. O le a le Vaega Faaupufai? O le Samoa ua potopoto, po o le Samoa Uniting Party. O le a le ituaiga upu tou te faamatala ai upu ia? Ae a eleelea lima i le maliliu o tamaiti ia, leaga o ai e fafa i mea ia? O ai e fifi i ai? E le fifi i luga o Tuilaepa. E le fifi i luga o le Laauli a le Malietoa. E tasi lava si mea e tau aafia ai. Aisea? Leaga o le igoa Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Lea lava e tou te o fua e ave le SAP, e le i faatautoina outou e tusa o tagata e galulue i lalo o le SAP. Ua lesitala le SAP, ae le i faatautoina outou i lalo o le SAP. In other words, le lava latou te faaaogaina le igoa Faatuatua i le Atua Samoa tasi. Tasi la lena mea, lau susuga i le Laauli a le Malietoa, toe silasila totoa i mea ia. Fai sa outou vaega ina ia manino ma malamalama o uiga faomea ia. O uiga faomea ia o le tamaitai e malu lana tautala, e malu ona fuaga feagai ma tagata, ae iviivia le amio. E malu le feagai ma tagata, ae iviivia lana faaiuga fai. Ioe. Le Laauli a le Malietoa, I am challenging you. You are my uso. Ioe. Le uso. Toe. Toe silasila totoa i mea ia. Ioe. E le vale le Atua, o lo o tu ma matamata mai le Atua ia i tatou. Ioe. Leai ma se mea o mea ia o gole, o lo outou feoai i le itumalo ma le itumalo ma le itumalo. God is watching us. He is. He is watching us. Ioe. O a mea uma na tou te o ai i itumalo, fai ma le mautinoa. E le o emotions e ala ai ona outou faia le galuega. Not at all. Ae afua i lea, e afua i fuafuaga ma tapenaga ua outou iloa e manuia ai Samoa. It's all about decision making. E te vaai le sao o lau tala le fai atu. E sese loa le tou decision making i le a lava so o se mea, na tou iloa lea ua fuli tagata ma outou. E uiga la lena e i ai lau tala lea e faamalosi atu ai. Tautuana ma outou a outou faaiuga fai. Filifili faatasi ma le Atua, fai faatasi ma le Atua a outou faaiuga. Aua tou te faalagolago i emotions. Aua tou te faalagolago. So se any human being, we all have emotions. We all have feelings. Ioe. E le mafai na tatou faalagolago i o tatou faalogona. Mea lena e ala ai ona tupu fai mai se ua tupu lo talofa, aisea? Faalogona. Ioe. Ituaiga alofa la lena lea e fai mai Tusi Paia o le filia. Filio, filia. Ia. E faalagolago i lagona. E faalagolago i mea o lagona. E tatou te le maua le agape o le alofa moni o le Atua. Ae ao ina o tatou finafinau ina tino mai le filia, le isi alofa, ina ia ogatasi ma le agape o le alofa o le Atua. Ia o lena. Ioe. A o e tapena Samoa e fai lau palota, vaai i mea ia ua ou talanoa atu ai ia te oe. Vaai i le character o le taitai o le a e alu e te palota i ai. Ioe. E le faapea ua fai atu tatou te vaavaai i le tau faaleaga o le isi i le isi, tau faaleaga o le isi i le isi. Ioe. E le faapea o Fiame e a ma, o Tuilaepa. O Laaulialemalietoa e a ma, ua ese, leai, e tutusa uma. A o characters ma faaiuga ua fai. Vaai le tasi lea mea e faailoa ai le mea o le alofa e fua i luga o faaiuga. Na taia loa i le mea lea ua toaono tamaiti feoti, toalima. Fai loa ma le faaiuga a le faatuatua i le Atua Samoa lea ua. O le a le faaiuga? O ma ave ni mea. Faatau ni mea. Faatau ni mea, ea. E le faapea na o sina mea tala masinei ai. E leai. Aveese lena tala. O mea ua gata ai lo outou mafai, ave. O tupe sau fea? Pe tupe a le Malo, pe tupe sau i outou totogi, se faafetai ua sao la outou faaiuga. O le a la outou faaiuga? Faatau mea ia e matou te o e ave i le atunuu. Mai e le i umi atu o atu ma mea, ae faifai foi le mea o le tagata i sea. Leaga o le latou auupega lea ma tau o le loto leaga. Ae a mafua i le ana eleelea le loto, latou te le faia ni faaiuga sao. E faalagolago lo latou ola ma le alofa i mea e tau o emotions. E le se alofa le igoa o le mea lena. E ese lona faamatala, e ese lava lou fai atu i lau teine, baby, I love you. Honey, yes, I can do everything for you to show how much I love you. O le isi tagata, manatua foi le mea na tatou omai ai. Tiga ona ta le iloa nanu i la aso. O le faatoa tau, e talanoa loa ma se teine te i au fai mai, I love you. I love you. La, ua le mafai ona faa-Samoa i ai, ou te alofa tele ia te oe. E leaga pe a faa-Samoa i le teine. E leaga pe a faa-Samoa i le tama. A o le taumafai e draw le attention i gagana ese. Aisea? So le faapea poto le tagata. Te a mea le mafai ai ona e talanoa i lau teine, e talanoa i lau taa, i lau lava gagana na avatu e le Atua ia te oe. E tele la mea o le le iloa nanu e lele lele nanu e fai mai. You know how much I love you. Tau panu panu e alu se taimi o tau mafaufau se lanu. Ioe. E lelei ia. Talanoa, le uiga lana o le alofa lea ou te tau atu ai. E ese mai le alofa faale-Atua. O le filio, filia, o le a le ituaiga pronunciation e te faamatala ai le alofa. Malamalama ai le au au le au a foi, le aufaigaluega a le Atua i le mea lea ou te talanoa atu ai. Ia, o lena. Tautuana ma oe Samoa, lau filifiliga i le 2 vaiaso o muamua. Vai lea ou te le o fai atu te filifili ona o le FAST. Te le o fai atu te filifili ona e te filifili i luga o characters, o amioga a tagata. Tasi la le mea sao a le Laauli a Malietoa ma le Faatuatua i le Atua Samoa, o le a? Tasi le latou decision making ua sao ona fai. Leaga i se a? E le mafai ona o atu i itumalo ma faapea, ia, le tatou itumalo, o lea ua sau le tala ua maliliu tamaiti. O le matou upu ma le matou tala, ia outou faaeteete, ia faamama outou tafatafa. A gata ai la le mea na o le faamama, na le ave le fautuaga, but nothing to give. E tau te o foi la Tusi Paia e faamatala le ituaiga mea lena. A e alu atu e tau atu i se tagata o lo o malulu ma maalili, e alu atu faamanuia le Atua ia te oe, ma e alu a sifi o pepelo. Ae alu atu lava e vaai atu i le toeaina po o le lomatua la e keke mai le maalili, ae fai atu, God bless you. God bless you. Faamanuia le Atua ia te oe. Ae leai se galuega e faia. O le faataitaiga tonu le mea lea. Laauli a le Malietoa ma le tatoaiga faatuatua i le Atua Samoa tasi. Faataitaiga tonu lea ua outou faia. Na ou faalogologo nei ai i le alii o Tuilaepa o ave lana fautuaga. Ia, o lea ua maliliu tamaiti tautuana ma outou. Leai ma se uiga o na fautuaga e ave i le atunuu pe a leai se ia afu e ave afu ai. Mea na e tau o le alofa. Decision making. E sao la le tala le fai atu. Ae le na o le o ma folafola atu i le atunuu, ia outou faaeteete, ia outou faaeteete, ia faamama tafatafa ma ma ma. Ae vaai, te iloa le fomai lea e tau tu i luga fai lana tala. Ai ono, ai ono, Alec, ai ono. Tou te iloa le advice a tamaloa na e ave, e le taugofie. E fai le fai fua. Le fai fua le auaunaga a le tamaloa le i, ona present ai loa laia lea ma mea ia. E sao pe sese. E sao pe sese. O e taua ia o nei mea. E le na o le tatou talai talai a tatou kerisiano. E na o le tatou atu faamanuia i tagata ma tatou o. Na o le tatou atu, o a paupau e maua i au faamanuiaga. E manuia se sila ki oe. E oe. Faatoa manuia le tagata i lau faamanuiaga. Pe a ave lau faamanuiaga, ma tuu i ai sina mea i lona lima. E sao pe sese. That's biblical. O mea faatusi paia mea na. E ua na tau talai o lau faamanuia, faamanuia, faamanuia. So le, tatou faaeteete i nā mea. Ioe, e iai lava i latou e le masalosalo lou loto ina ua faamanuia lou tamā ia te au. Ioe, e ou te ola ma le mea lena. A ou laitiiti lava, masalo po o le 8, ioe, 7, 8 o ou tausaga. Ioe. Faamanuia ai le toeaina o le tamā o lou tinā ia te au. Ou te ola ma le mea lea. Ioe. E alu alu ou mafaufau sole. Pe ou fai ai le faamanuia a le toeaina. A oo ina na lotoleagaina au e tagata ma fai mai tala tagata ia te au faapea, ai, fai mai foi ni toeaina alii e faamanuia au a se vaai e satia toto ola tagata. Tulai mai foi le mea na ou go through ai. Ae na ua ou toe ola mai loa faapea, oh, talofa i si ou tamā. Ioe, e taua mea o faamanuiaga, ma fai se faaiuga, ma fai se fai se galuega. Ae le na o le faamanuia, faamanuia, faamanuia. Ae leai se mea, e le se mea e ofa atu. Nala Samoa, e le se mea tou te mitamita ai lau Afioga i le Laauli a le Malietoa ma le tatou aiga faa. Ou te le fai atu tala ia ina ia faamimita ai outou. Aua ia, Aua ne i mitamita se tasi e afua mai lava i le taitai e tau lava i se sui faaolioli. Aua! Aua ne i mitamita se tasi. A ia, o ma le agaga maulalo, o outou tou te le mafaia se mea. E eseese lava mafaufauga i mea na. Fai mai foi isi e o ma le confidence. A o lau, a lau lava lea molimau. Go empty. Ae mafaufau i le Atua e faatumu outou. Aua a outou o, ua tumu outou i le tumu o le tagata lava ia. Le a la le avanoa o le Atua i totonu, na ua e tumu. You already full. E sao pe sese? Ioe. E o faagaogao i i outou tagata. Ioe. E o e faagaogao i i, mea na iloa ai. Tou te o, tou te iloa. E i ai le Atua e faatumuina outou. E aua ne i o tatou o ma le tagata ua ua tumu i ona mafaufauga, e faafogafoga nei ia Tuilaepa. Ituaiga tagata na. E le iloa e Tuilaepa alu gaogao i luma o lona Atua soifua. E alu lava Tuilaepa ia, o lona mafaufauga ua tumu oso na ia. Ua, he's full of his own fullness. Ae a le mea e faagaogao ai tatou? Faamoemoe ma faalagolago i le tumu atoatoa o le Atua e tumu ai tatou. E sao la pe sese sina tala. Lena, ia, ae o le faataitaiga lena pei ona fai atu ai. Na ou pai mai loa laia lea i le pei o nai vaega Pei o nai vaega ia o lau matamata atu i le faalauiloa i Lotofaga ma Falealili. Pei o lena muamua i Falealili 2, pe na muamua i Lotofaga. O Lotofaga, lea pei e ese lava le vaai a le tatou atunuu, ona o i ua loaloa tausaga o lo o tumau ai, o lo o tu mai ai le taitai o le tatou atunuu. Ia, po o le afioga i le Sao Faapito, le afioga ia Fiame Naomi Mataafa. E pei e tau i ai ia mixed feelings, mixed emotions i le palota lea. Aisea? O le challenge, ua challenge ai e le tagata faaleiloga po o le tagata le taualoa, le tagata sili ona taualoa. Faapena foi le pa. So o nuu, so o eleele le pa ma Lotofaga. O ananafi lea, lea ua ou vaai atu ua go viral ia le interview a le tamaitai o Fui Mapuao, Tali i le lagi se ao o lou malo, Beth Onesemo. Ia, o lea ua ua tatou vaavaai ai, e lua sui o le tatou Vaega Faaupufai lea ua tauva mai ai i. Ae tago nei e te matamata totoa ina ua tuu atu avanoa e talanoa mai le toalua lea. Te le iloa ia te oe, a lau lea analysis, lau lea analysis na ou tilotilo ma ou matamata ma ou taumafai e analyse ia laua e toalua. A e vaai nei ina ua tulai mai le tamaitai o Fui Mapuao, te le iloa pe na e faalogo ona ia taua se upu papalagi. Pe na ia taua se upu papalagi i lana faailoa mai i le atunuu. Tailo ia oe pe na faalogo i pe na ia taua se upu papalagi. And yet, she's a lawyer in profession. O le loia i lona soifuaga vaa. O ana lafoga, o upu o le gagana, ae i ai le mea malie sole. Vai fela ia, ae tago e matau uma lava ia saunoaga HRPP. Tau te vaai ai, te vaai ai, toe lalafo a faaupuga i tua. E ave ai i tua faaupuga i le original life na ola mai i tagata ia, i lana generation. O le isi tagata, e pei e ave a e ui a na te le i faia le mea lea, ae na faapea lava o ia, na usu le vao, alu le sami. O tou matau mai le mea lea ou te talanoa atu ai. O a uiga o mea ia? E draw mai le attention o tagata. Ioe. Ae le afaina leaga o le a, o uiga ia mo mea o tau faalauiloa. Tatou te taumafai e vane le loto o le tagata ina ia avaga mai i upu ma tala. Ia o lena. Mea la na lei na lei tatou talanoa faapea, o le taaloga a le aufaipolokiki. Pei ona ou amata lau polokalame, e leai. Tatou Samoa, tatou ia ua faaeleeleaina le upu politics. Ua eleelea le upu ona o i tatou. Tatou te faitauina le tagata o lo o ona ia carry ina le upu politician. Leaga e tusa pe te pulou le pulou o le politician, ae e alu atu i totonu, fai le amiotonu. Lea la i ai le upu lea, pei le team lea o lea e fai nei e le Laaulialemalietoa ma le tatou Aiga Faaupufai, o le a? O le vaega latou te saili le amiotonu. Ioe, a tusa lava la pe label oe label i luga o le politician, ae a e alu atu i totonu savali i le savali e tatau ona savali ai, aua le gaoi le miliona, aua le fai mea pepelo, aua le fai mea lafi, aua le fai mea nana. Ioe, e uma ae le nofoaiga a le isi ae faatoa aliae ana mea. Ioe. Aua le avea le tofi faipule e fanafanau ai isi teine. Aua le, ioe, faapena. Leaga foi faapena uiga o le mea. Faapena uiga o le mea. Ioe. Le uiga sao lava lea o le mea o le a. A o tatou o i totonu, le leaga lea ua ou talanoa atu ia Lotofaga ma Suia. O le saunoaga a le tamaitai lea, o lea ua tali mai ma te talanoa atu i se taimi lata mai. Ia, o le tamaitai, o si ona tuagane le Sui Taitai, le alii o Toelupe Onesemo, o fanau o faifeau. A faalogo foi la i le tala a le tamaitai, e malie. A o le fesili, really? Na te faapena, na tatou usu mai le pasi a le maile, na tatou omai e pei e foliga e le i taeele tatou i le a, na tatou omai pei e ula atu, really? A o uiga ia, o uiga ia o le mea o le public speaker. Leaga e tatau ona tatou talanoa faapea ina ia, ina tosina mai lagona ma faalogona o tagata. Ae te sau loa la e nanunanu i luma o le atunuu, na o nai toeaiina ma nai loomatutua la e silasila mai, e matuai pogisa atoa le lalolagi ae nanu atu se isi i luga. Ia pei la o le interview, pei la o le toalua lea, ua nofo lava le isi ma faamatala ma tau atu ia Lotofaga, le tagata e palota i ai. O le taua na o mea nei, o le taua e natia lava nisi mea, pei o le lape lena o le toeaina lea o Tuilaepa, ma lana faalauiloa, ma le loomatua lea, o le lape lea o la faalauiloa. Ua le o e tau atu ia Samoa ni a latou faaiuga o le a fai i lea mea ma lea mea e manuia ai le atunuu. A o le 90% o le faalauiloa, o le faaleaga o le isi tagata. O le 90% o le faalauiloa a le HRPP, o le faamatala o mea ua uma ona latou faia. E ese foi le latou faatosina, e faatosina loto tagata i le past tense. O a mea na latou faia, a le la fai mai isi tagata popoto ua malamalama, e le ni tou tupe na fai ai. Tou te le i o atu tou te nofonofo. Filifilia outou, e o atu outou e faatino galuega a na ua taatitia opportunities, o a opportunities o atunuu tetele, e ala na donate mai i le atunuu po o donors, e ala na donate mai a Samoa, ona o le igoa Samoa, S-A-M-O-A. E le i donate mai ia Samoa, ona o oe Tuilaepa, le igoa Tuilaepa, po o oe le HRPP, po o oe Fiame, po o oe le SAP, po o oe Laauli, ia po o le igoa o le FAST. Never. Tasi lava le igoa na mafai ai na donate mai atunuu o le lalolagi, o le a le igoa? S-A-M-O-A. Ia outou faaeteete ai la i outou folafolaga o lo o fai, na leai matou faapea ma faapea, na leai matou faapea ma faapea. Leai, mea muamua, tupe o tupe Samoa, e le ni au tupe. E le ni tou tupe. Ioe. Lona lua, o le igoa o Samoa, o lo o alu ai ia mea nei fafo, aumai ai grants, fai ai loans, mea uma. E le i faia se loan i lalo o le igoa Tuilaepa, po o lalo o le igoa Fiame, po o lalo o le igoa o le Laauli a le Malietoa. E tasi lava le legal name, fai uma ai mea uma ia i le va ma le lalolagi, S-A-M-O-A, Samoa. A outou o atu la e maua outou avanoa e tautua ai le S-A-M-O-A, fai ia lelei. Faaaoga lelei lo outou valaauina. Faaaoga le 5, 3 tausaga talu. A fua la i le 23 tausaga Tuilaepa, e saofai i le avanoa lea. You didn't take advantage o avanoa ia. E te le i faatinoina avanoa i le atoatoa, ioe, e tatau ona e faatinoina ai. Auā ana e faatinoina ia avanoa ia i le taimi uma, taimi umi lenei, e le oo aitalafu a le tatou atunuu i le mea lea. 1.2 billion. Le foi la ua le gata ina oo le aitalafu i luga o le mea lea. Ae omai i totonu, pau maualalo. E le faapea la tatou tuuaia i le a? Tatou te le tuuaia fua i le COVID-19. Ua leva ona pau e omai matua maualalo, maualalo le GDP. Ia na omai loa laia, o le faamaoniga lea o le upu ma le tala. Omai loa laia lea ma le isi vaega lea. O le latou faamoemoe, e tapena tagata. E le o le landscaping, e le o hotels, e le o mea uma faapena. Ae omai loa, tapena loa le tagata ola. Le tagata o lea nonofo i totonu o le island, nonofo i totonu o motu. O le a? O le mautu o tagata, o le mautu na o aiga ma nuu. O le mautu o aiga ma nuu, o le mautu lena o le pitonuu. O le mautu o pitonuu, mautu lena o itumalo. O le mautu o itumalo, siitia, o le siitia na o lau GDP po o lau tamaoaiga. Faigofie ona piki mai e atunuu tetele ma le lalolagi, ona ua e le faigofie le siitia i luga o se togafale ono, i se togafale fia, o se vaalele. E le o mea na e fua i ai le GDP. E fua i luga o le olaga o tagata lautele. Ua siitia, o nuu, o afioaga. E afua la i le a? E afua i le miliona lea. Mai e ui lava ina tele tala lotoleaga ma tala faifai. Ae a outou faitau faale-mafaufau, o i na vave na oso i luga le GDP Samoa. O le a? Ina ua siitia nuu ma afioaga. Aiga, nuu ma afioaga. O le a? Poloketi lea. Le mea le i tupu muamua ia Samoa. Never happened before. Ioe, Samoa le atunuu. Filifili ma le moni o lau vaai i mea ua e vaai i ai. E la na fai mai la le auvaega ia le latou moto lea fai mai. Fai mai ia le ulupoo lea, o ai foi le igoa o le ulupoo. Ah, le failautusi, o ai foi. Le Alaaipule, Limoni. Silasila la i le vaivai tele. Fai mai leai se lalolagi, leai se atunuu o le lalolagi nei e le aitalafu. Lea la na o le 3 ia tausaga ma le 9 masina na nonofo ai ia le vaega lea e aunoa ma se aitalafu e palasi mai le 1 i le 1.2 i le 700 miliona le aitalafu i le taimi nei. A o alagatupe ai, tutusa alagatupe ia na fai ai e fai e le HRPP Samoa, ma alagatupe ia. E leai ni tupe faasili o i ai. A o le a le mea le saili atu? O ai le vaega e lufilufi lima lelei? O i ina e atagia ai mea tau o le alofa. Na fai foi o le alofa e le o emotions. O le alofa o mea ua sao ona fai. O faaiuga ua tonu ona fai. Ina la, le a le isi Samoa mea tatou te vaavaai ai? Ea, e sao la pe sese le tala lea e fai atu. 3 ma le 9 masina tausaga, 3 tausaga ma le 9, ae palasi ifo i lalo ia le aitalafu i le 700 miliona. Na i ai ni extra ni alagatupe ese mai me. Leai, o alagatupe a Samoa ai, remittance, grants, o le tiute, o le sifa, mea uma ia na i ai i lalo o le vaega a le HRPP, o alagatupe foi ia lea na galueaiina, the same. Leai ma se eseesega, e le faapea na oo mai loa i le Faatuatua i le Atua Samoa, i ai ni alagatupe faaopoopo. E leai. O alagatupe ai na faaaoga e le foi HRPP, lea foi ua omai le FAST operate ai Samoa within 3 and 9 months, 3 years and 9 months. Fea la le mea pesi ai lau palota Samoa? Lea ua ou faaumiumi lau talanoa i mea ia. Aisea? E te palota i le tagata ma lona character. Afai e sau le character o le tagata e pepelo, faapena lava. A sau lava le character o le tagata e le alofa, na o mea le alofa na te faia i le atunuu. Lea la ua uma 23 tausaga, e le alofa. Auā ana alofa, e le o le vaaiga la ia Samoa. E leai se taimi e alu i lalo ia le GDP. Ioe. E leai se taimi e alu i luga aitalafu. E leai se taimi e faapea mai ai le lalolagi, ua tapuni le pasio ia tatou, ua le toe mafai ona aitalafu. Aisea? Ua oo tatou i le level e tapuni ai aitalafu. Aisea? Fai ma le le alofa. Ae a fesili, o fea uma la o Samoa, le development o Samoa, fea uma la o alu i ai loans ia? Pe a fua i galuega i totonu o le atunuu. Oi, e tele le aafiaga o nei mea. E le te foi pau le HRPP. E le te foi pau aisea. Tatou o loa le tala ia Tavita ma Saulo. Na filifili e le Atua Saulo i luga o le finau vale o tagata. A o Tavita lava ia, the very first chosen one by God. Na filifili e le Atua Saulo i luga o le manao o tagata. A o Tavita, na filifili e le Atua i lona lava finagalo alofa i tagata. Ea, e sao ea nā tala e fai atu pea. E manaia. Leaga e tatou te tatau lava ona vaavaalua le tatou ola i aso uma ma le tusi faavaaliuli lea le na te faatonu. Fai mai le manatu o le Ekalesia UCC lea e i ai totonu si a matou aulotu. God is still speaking. O lo o fetalai mai pea le Atua. Leaga o le toatele o tatou, pei ua gata e uma loa ona faitau le Kenese e tau i le faaaliga. Ae faapea loa le tagata, oh, this is it. Ua gata. Ae galo ia outou, o lo o fetalai mai pea le Atua e oo i le taimi lenei. God is still speaking. Ea, ia, manaia nai mea. Tatou oo atu loa ia Falealili 2. E i ai le mea malie na vaaia i ina ananafi. Ioe. O le mea o le tagata le finauaia. O i i Lotofaga, o le sui tamaitai, o le susuga ia le afioga ia Fuimapoao Taliilagi Seao Loumalo Beth Onesemo, ia ma le afioga ia Fiola Iosua Lole. Talofa e, i le loto finafinau, taufai finafinau uma laua. Ae le o i ai se lagona i se atiae o se mea atoa. So lea e taumafai lava le tagata i lona loto, ia faamalieina lona loto. A o lana decision making ia manuia le mea tele, le mea lapoa, e le i oo la i ai. E oti la i ina le decision making. E fua foi la i ina le mea o le tagata. E pau lava la le tagata e moi e feita i le toatele o tagata. Na o vui masina mua. Ioe. Ae tago nei faamatala le upu lea ou te fai atu mo le alofa, o le decision ua sao ona fai. Pau lava la lena tagata. Aisea? Lea la ua vaavaai, a le tu mai loa le sui o le FAST, ia na tatou faapea loa laia lea, sole, talofa e ia Vui masina mua. Ai a sau mas, ia, faapena. Ae a tu mai la le sui o lo o tu mai, same tone, talofa e ia Vui. A na leai lava le taulaga ua faia e Vui, lana osi na taulaga, ua pau lava lea o le tagata, o lea, ua faasee tuagalu. Ma si tinā lea o ai le igoa o si tinā lea mai Salelologa, o Siumanu, o ai foi, Moana, Siteni Moana. Pei o le toalua lena. Ioe, Pauli, Pauli, Moana Pauli. Pei o le toalua lena, o le laosiga taulaga ua faamatala mai ia Samoa. Mea la na e tau o le alofa Samoa. Ua e valele e sao i le mea lea ou te fai atu. E prove i mea le fai atu, o le alofa, e le o emotions e fua i ai. E fua i le faaiuga ua sao ona e faia. Ioe. Po o le a lava la i a foi Lotofaga, e lua sui lena i ai. Sau le isi sui, fai mai lana faailoa mai. Ia, e sau le isi sui, toeitiiti lava uma le lana faalauiloa o nanu. A o le manaia la o le nanu o le tamaloa. Ioe. Na vaai foi lea na filifili foi lea o le itumalo faapea, tatau na palota ia lei le nanu. Ae faapefea le tagata e le i ai se upu palagi na tau i lana mea na e vaai nei ua go viral, viral le alu o le saunoaga a le tamaitai o Fui Mapoao. Aisea? Ona o lana tautinoga, o le loia le tamaitai, ae le o i ai ni ona lagona foi lele. Ia, e faapena. Leaga lea na ia mention ina lava le mea o le Samoa e faafitifiti i lana gagana. Le a le uiga o lea tala o le faafitifiti? O la e iloa lava, o la e maualuluga, e pei e taumafai e tuu ia i lalo, ae faamoemoe i tagata e sii ia i luga. Le uiga lena o le upu o le faafitifiti. E le faapea e te faafitifiti ona faapea e atagia ai lou loto maualalo. Ioe. E ese lava le faafitifiti, ae faatino mai mea e fai, e maualuga. Ioe. E pei foi la o Fiame ia latou. A talanoa mai Fiame ia Samoa, e pei e talanoa i le gagana faafitifiti. A o le faatinoina o ana mea ma galuega na te faia ma mea ua ia faatinoina, e maualuga, maualuga e tea mai ao i le lagi. Mea foi la na ala ai ona le fiafia le toatele. E afai na ou le fiafia au ia Tuilaepa. O Tuilaepa la, e le iloa foi se mea tau o se mea faafitifiti. E sasa mai lava i luga. E amata mai lava i luga e tau i luga, o luga, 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 e pau lava i le pasalalau. Ioe. Ua mea moi lava le mea na i ai. Na pau lava i le pasalalau i le 2021. Ae vai e le salalau ai. E salalau lava, a lea e taumafai lava ina ia toe tu mai. Taua ia o mea ia ua ou talanoa atu ai Samoa, aua lau fita faafofoga i lenei afiafi. O le mea la na ou vaaia i Falealili, ua o le sui ua malie, ua na taliaina e le lua ni sui o le FAST i Falealili mo Falealili 2. Na alu loa laia e tamoe i le faasui toatasi. Ia, vaai, e lua mea ia ua tatou vaai ai, o le sui e le mafai ona alu e run faataitoatasi, ma le sui e le mafai ona alu ese ma sui e lua e taumafai lava pe toalua toatolu ae lalava e finau ai lava faapena. Ae pei ua tele lau talanoa i le mea o le decision making, o i ina e faailoa ai le sui e moni le alofa. Ae tago la te tilotilo Samoa, na o Vui lava ma Pauli Moana e tonu i ai le mea lena. Aisea? Leaga e le manatu faapito ai le tagata ia manuia ia, ae le vaai i le mea e manuia ai le lautele o mea, le mea atoa. E tilotilo le tagata i ana o ia lava, ae le tilotilo i le mea atoa, ina ia manuia le mea atoa. Anyways, le toe tele isi tala leaga o lea ua agai toe Osiana o tatou le palota. A o le mea na tupu ananafi i Falealili, o ka se umi o talanoa le tausi Matagaluega Metotisi. O ka se umi o talanoa se faifeau. Ua talofa i ai. Ua ala ona tele lou alofa i ai. Leaga ua tulai mai foi la le faifeau ia o le EFKS. Toe faaopoopo mai isi faifeau le avega. I luga lava o le lē finauaia o le sui tutoatasi. Le Fuimaono Atanoa. Ioe. Umi, umi, au faitau atua toeitiiti 20 minute. Le taumafai o le a? O le tausi Matagaluega Metotisi, talofa e sole. Si ou atalii e, faalogo i upu na faaaoga, si ou atalii e, sau ia ta nofonofo. Ioe. O le a le agaga o le mea lea? Ave se avanoa i se toatasi in order for the first party to win. Ioe. E le se mea leaga. Peitai, e le o faatasi le futia ma le umele i le finagalo o le tagata. Ua finau lava ia le alii o Fuimaono Atanoa, right, right e le faaiu si alii. Ou te le aiaina, ae pau au lea, ona o le aufaigaluega totofi a le Atua. Ua foliga mai taatia ia le le amanaia, ae pei ua sau foi la le faifeau EFKS ia, tuuaia ia le faifeau a Metotisi. I luga o lea, ua le faalogo lana mamoe ia te ai e lotu si tama lea i le faifeau Metotisi. Ia, e tatau lava ona faia mea uma ma le poto, faia mea uma ma le atamai, fai ma le ava mea uma. Ae leaga ua ou vaai atu, pei ua le mafaia e le faifeau EFKS ona taofiofi sona le fiafia, ona o le sui toatasi ua umi le taimi o faaoleole. Aua o le mea tonu lava, o le upu tonu lava e faamatala i mea ia. Umi le taimi o faaoleole e siana faifeau. Ia, e toeitiiti lava pei o le tala a le alii foi lele, le fai mai o lona atalii ituau lea ua maliu. O le faaaogaina o le upu atalii. A faaaoga la le faifeau, no, lea tatou te iloa uma. O le valaauina o tatou e o tatou faifeau, o tatou o la fanau. Pe te toeaina, pe te loomatua, e faapena. Le mea tonu lava lena lea ou te fai atu ai. Ana faapea e tu mai loa le faifeau EFKS ia, po o le a sana upu faaopoopo foi i le sui faalototele, lua pe tolu upu, ia ae leaga la ua pai loa i si faifeau Metotisi, pe ua le manu lelei ai lau, manogi lelei ai lau faalogo. O au lea ia. O au lea ia. Ioe. Ae afua i se a nei mea? E afua i le loto le finauaia o le tagata. Lea lava na faaoioi atu le taitai o le vaega. Ioe. Tuu mai. Ia, ua le mafai lava. Anyway, e le toe tele i ai sau tala, leaga e le toatasi le toalua vaega o sui. Toatele, ia, o Salafai foi latou ia. Na foi e toatolu, toalua sui. Ae tolu pulou, faafetai tele lava Vui Masinamua, ia ma Pauli Moana. Mea lena lea na tele lau tautala i le mea e tau o le alofa e le fuaina i faalogona. E fuaina i le mea sao ona e faia. Mea na e tau o le alofa. A e alu atu foi e fai atu i se tagata o lo o maomia fesoasoani e faapea atu, o, faamanuia le Atua ia te oe. Faamanuia le Atua ia te oe. Faamafanafanaina oe e le Atua. A la e piilima se tagata i le maalili, ia na e alu loa laia lea. Leai lava ma sau paupau na faia i ai. O le a la le uiga o le mea lena? E te faamanuia i le pogati laau. E te faamanuia i le laau ua mate. Ioe. O le faamanuiaga e pe, e mate le faamanuiaga pe a leai se mea e faatinoina ai. O le e isi faasilasilaga taua lea mo le silafia. Talofa lava i le ava ma le faaaloalo tele i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu o lo o papaaao ma nonofo i Washington e Tacoma. Ua ae nei se faamoemoe o le a tatalaina se lala fou mo le aiga FAST i Tacoma. O le tatou fono o le a faia i le aso 15 Aokuso 2025, aso Faraile 15 Aokuso 2025 i le itula e 12 PM i le 3 PM. Ona o lona uiga e 3 itula o le fono. Ona ua fesiligia mai pe aisea e le faia ai se aiga FAST a Tacoma lava ia. O le faamoemoe ina ia sailia ai tofi mo le tatou aiga FAST Tacoma. Faamolemole ia tatou auai i le aso i le agalelei o le Atua. Faafetai tele, Lemalu Aukuso Sue i le 253 954 7792. Pauli Tali Laulu Tevaga 253 335 1786, ia po o Asiata Mara Selesele i le 206 592 7217. Ia, o tasi lena tatou faaaliga o lea na le isi lea faaaliga mo le silafia o pei o Tacoma, Washington, e na avatu ai le faaaliga muamua, a o le faaaliga lea e sau mai i Las Vegas, o le Posiva, dance, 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 ia ai o le Dancing Queen. O le saili le amiotonu fundraising, o le vaega ua taua o le FAST aiga, ia po o le FAST matafale. O le matafale mulimuli lava lea a le Faatuatua i le Atua Samoa Tasi o Las Vegas. O le latou posiva o le a faia i le po o le aso Faraile Aukuso 22, 2025. Lona uiga 22, te mai le vaiaso na tua, ae a foi, ae tatou soo loa le isi vaiaso le palota. Ia, 22, le isi vaiaso ia le palota a tatou i Samoa 29. Faataunuuina ai la ia le vaega lea i le aso 22 o le 2025 o le taimi e tatala faitotoa i le 7 PM e faagata le siva i le 10:30 PM, afa o le 10 i le afiafi. O le tuatusi 4775 McLeod Drive, Las Vegas, Nevada 89128. Le faafofoga mai le tuatusi o le e faatinoina ai lea faamoemoe o le 4775 McLeod Drive, Las Vegas, Nevada 89128. Ia, e tele lava faamatalaga mai o mea ia pei o lea faapea mai front parking from Tropicana East, turn right on McLeod, turn left into 477. Ia, e le se mea lau toe pau lava le mea e faasino uma atu lava ia te oe e le a foi e le GPS, ia pe a e tago e ta i ai le address. Leaga o lea aumai uma si vaega, ia le mea e te turn i ai ma e turn i ai, turn left, turn, alu atu loa i luma o le ulu, taamilo i luma o le ulu, o i ina tonu le fale o lo o faapena. Pei e faapena le faasinoga lea e aumai. Ia, contact information mo i tatou uma e contact ane faamolemole o Henry Laulu, ia i le 702 354 2012. Henry Laulu, 702 354 2012. Ia, po o Lili Sianini i le 702 713 4163. Ia, po o le tamaitai o Tinei Upu Sili, lea ou te vaai atu o lo o mafuta mai luga i i, o Tinei Upu Sili i le 801 574 7677. Ioe, 801 574 7677. Ia, o i latou na e mafai ona e faafesootai ane ai, $20 le tau o le tike. $20 e te ai mamafa le tau mafutaga, ia e te fiu foi e te siva i lena po, ioe laei mama sa le ona alu atu le tagata ma avatu lana paga, aua e te faamoemoe e te alu e te sue paga ai o. Ioe, i tupu ai foi ni vevesi ma fusu ai o, o le alu atu fua o le isi eueu le paga a le isi. Ioe, alu le tagata ia ma ave siana loo matua. Ioe, faaosi, siva vave, o le a le ituaiga siva e siva ai, siva valavala, siva pipii, po o le a le ituaiga siva, a o si au lava meatotino. Ioe, nai lo lou alu atu fua, e ifoifo fua i le pagalisi ma le tupu ai fua o le pisa ma le logo lelei ai foi ma le matagofie ai ia le tatou posi siva. Ia, o nisi vaega o le tatou faalauiloa i le taimi lenei, pei ona ou fai atu, e le vale lau anauina o lau faafofogaaga ina ia faia sou life insurance. A faalogologo mai nai aiga o lea e feagai ma maliu nei ia i matou, la ua latou iloa le leaga o le mea o le leai o se life insurance. Toe apaapa ane, ua too late. Ia, lea ua avanoa mai le First Financial Security, valaau i ai, fai i ai sou life insurance. O le isi faiga e fai ai le life, a ua iloa ua e le toe galue ua e matua, vaai lau fanau. Ioe, vaai lau fanau e faia, totogia lou life insurance. E leai se eseesega ma oe, pe a e faia le policies o grandchildren, o oe le owner o le policy. E te faatoa e pule lava oe i le taimi faatoa tuu atu ai loa i le fanau a lau fanau i a latou policies. O le a se eseesega o le mea lena i le omai o tatou children, o tatou fanau, fai a tatou policies. Aisea? O latou tiute na ma faiva. Aisea? Leaga a tatou feoti ia, tatou te o lava, o latou lava e toe aoga i ai ia lea foi, ia le toe aoga i ai tupe lea o le life insurance. Aua e le faapea a tatou feoti tatou o lea ma ave tupe. Leai. E i ai tagata e filifilia tatou te sainia e fai ma beneficiary. Tagata na e ave i ai. Ia, e pei foi la o le mea lea, fai sou life insurance. E le sese le mea lea ou te talanoa atu ai. O outou matutua na outou faafogafoga mai, fai le life insurance, fai i a outou fanau. Le uiga na o le aoga na o fanau a tatou. E le na o tuusaoloto e pule le tamaitiiti ma atiae lona aiga. Leai, e atinae aiga ma vaavaai mai i mea nei o matua. Ia o lena, fai i ai le tala, aua le fefe fai i ai le tala. Ia, o lena, valaau ane ia Ratami Fatilua, Mataafa Ratami Fatilua ma le faletua ia Jerry Fatilua, Sherry Fatilua, 971 303 4732. Ia, o Mataafa Ratami Fatilua ma le faletua ia Sherry Fatilua i le 971 303 4731. O le tatou faataavale ua taua o le Auto Performance. Please contact Aiki Manda pe a e manao e turn in lau taavale, ia pe faatau foi sau taavale fou, a leaga ou credits, this is the place for you. Ioe. Ae aua foi te alu atu e fai ai, sole fai mai ia le radio lena mai e mutia mai i e matou e leaga credits. E aua le faapena. A lua e te sue le auala e te fai ai ia mea le a ma le a e le i a. Ioe, e toatele lava nai tatou tagata Samoa faapena o le valaau ane i le 909 632 6561. Ioe, 909 632 6561. I te ua tou atu fai ai tala malo le totogia. Ia, ae fai faalelei, pau lava lau tala e fai ai, ioe, na ou maua mai i le leitio ia le telefoni. Ae aua foi te alu atu e faamatala i, lea na faamatala mai i le leitio fai mai a o matou ia leaga credit mai i sole, se kiofo sole, ia, na, ia, tuu nisi tala ia, o taeao lau polokalame, ua taua o le lupe faalele. Lona ono ai lena o le Aso Sa talu ona fai le tatou lupe faalele. A ua manatu Samoa, ia ona o lea ua toeitiiti lava 41, ua lava lau auaunaga ioe mo oe i lenei afiafi. Ae i ai le talitonuga Samoa le atunuu pele, o le a tatou toe feiloai foi i le alofa faifaipea o lo tatou Atua mo oe ma au. Faapena foi ona agai atu sau tala, a o faafogafoga mai foi le tamaitai o Fui Mapuao, ia, lena ua uma ona e fesootai mai, na ua avatu ia le message, ia, po o le a se taimi e te finagalo ai, ta te faasoa ai i luga o le tiufofoga o le taeao fou. Ia, ona i ai lea ma le lagona le atunuu e, ia, le tatou aiga faaupufai, A outou faalogologo lelei i lau polokalame i le aso nei, amata mai le amataga, o le taua ia. Aisea? O le tele o mea lea na ou talanoa atu ai e biblical feagai ma lau tusailigamalo. Ioe, o lau faamalosi, aua tou te fefefe i mea e tutupu. A na fana foi se isi o outou i Lotofaga po o Lepa, o lea e fai atu le tala, o mea lelei ma mea pito sili na lelei e tulai mai pe ana satia la outou faigamalaga. Aua le fefefe i mea o lo o tulai mai. Faitio Kerisiano ia Isaraelu i le taua o lo o fai pea ma saua ai Isaraelu pe a oo ina feagai ma isi atunuu tutuaoi. A o le pine lena Samoa e faamanatu mai ai ia i tatou ma le au kerisiano, e le sese le feagaiga na faia e aua ana oo mai le taimi lenei e le o toe i ai ni taua, ae na o tala a le Tusi Paia e faigata foi ona talitonuina. Tusa pe fai mai o le Tusi Paia, ae ioe, a o le tupu pea o taua i le taimi lenei, na faapea loa le tagata, oh sorry, e sao ala. Ma ia fiu e fai taua, ae tele lava le population o atunuu ia. Ioe, o le mea faale-Atua. O le mea faale-Atua. Aua tatou te popole pau lava le mea o le tatou usiusitai, vaai, faalogo. Ioe, Samoa le atunuu pele, Laauli e le Malietoa ma le tatou aiga faaupufai, aua le popole ma aua le fefe ina i saatia la outou faigamalaga. Pe maliu fasia se isi o outou, e sili atu ona taua lo outou soifua mo le atunuu nai lo le tagata na faataunuuina. Fiafia i outou tiute ma faiva, fiafia i lo outou valaauina, fiafia pe a manatu Samoa o le a faataunuuina lo latou filifilia o oe. E pei o le filifilia o Tavita, ae le o le filifilia o Saulo. Na filifili e tagata Saulo, ae filifili e le Atua Tavita. Pau lena o lau tala. Ioe, o lau faamanatu mulimuli lena, a o le i maea lau tautua ma oe, mo oe Samoa. Alofa tele atu, o la outou auauna, tuua le tatou mafutaga i lenei afiafi, tatou toe feiloai taeao i le lupe faalele, pe a finagalo le Atua, taitai atu i ai lou soifua ma lou ola, tatou feiloai. Ae mo le taimi nei le atunuu pele, ia, ou te faatofa ma ou faasoifua atu Samoa.